importante de este lugar. Tú eres nuestro mejor amigo, nuestro paracleto. Tú eres nuestro guía. Tú eres el que nos instruye. En este momento, Dios, venimos delante de ti. Te presentamos, Señor, a tu pueblo. Y te pedimos, Espíritu de Dios, que seas tú escuchando nuestro clamor, nuestras oraciones, Padre. En este momento, Dios, queremos decirte que te amamos, que te adoramos, que te bendecimos, Dios, que te exaltamos. En este momento, Padre eterno, te pedimos en el nombre de Jesús que tu gloria, Señor, sea manifestada en medio de tu pueblo, Dios. En este momento, Padre eterno, te pedimos en el nombre de Jesús que seas tú moviéndote, Dios. Que seas tú hablándole a tu pueblo, Dios. Que seas tú ministrando a tu pueblo, Dios. Oramos, Señor, y profetizamos, Dios, una palabra de avivamiento, Dios. En este momento, Señor, te presentamos, Señor, el servicio en esta noche, Padre. Y te decimos, Dios, que seas tú tocando los corazones, que seas tú haciendo algo nuevo en este tiempo, que seas tú obrando milagros creativos, trayendo sanidad en medio de tu pueblo, trayendo libertad en medio de tu pueblo. Te damos gracias, Padre eterno. Prepara corazones en expectativa para recibir de ti, mi Dios. Usa, Señor, al pastor. Bendícelo, Dios. Que tu gracia y tu favor esté delante de él. Que seas tú obrando, Señor, a través de él. Que seas tú usándolo poderosamente, Dios. Trayendo una palabra de aliento, una palabra de esperanza para tu pueblo, Dios. En este momento, Señor, oramos que tú haces cosas nuevas, Señor. En medio de este tiempo, te presentamos, Padre eterno, a cada servidor de esta casa. Y te decimos, Dios, que seas tú obrando, usándolo como instrumento, Dios, y manifestándote en medio de tu pueblo. En este momento declaramos tu sangre, Señor. Tú pagaste el precio en la cruz y a través de tu sangre, Padre, tú nos reconciliaste, Padre. En este momento, Padre Santo, oramos, Señor, y declaramos que los cielos, Señor, están abiertos y que tu gloria se manifiesta en medio de tu pueblo, Dios. Te damos gracias, Padre, y te pedimos, Dios, que tomes el control del servicio en el nombre poderoso de Jesús. Gloria a Dios. Aleluya. Hay libertad en la casa de Dios. Aleluya, tin libertat den kas di Dios. ¿Cuántos lo creen? Kuantu ta kere esei? Ajá, entonces hay que decirlo. Hay libertad Awèl, mester bisa, tin libertat en la casa de Dios. Den kas di Dios. Porque aquí está el Espíritu Santo. Pasobra Spiritu Santu ta akinan. Y Él es el que nos da la libertad. I E ta esun ku ta duna nos libertat. Él es el que nos revela lo que nos ha dado el Padre y Cristo Jesús. E ta esun ku ta revelá nos loke a duna nos e Tata Kristu Hesus. Por eso podemos sentirnos como hijos amados. P'esei nos por sinti nos mes manera yunan stimá. Dice la palabra que por medio del Espíritu Santo E palabra di Dios ta bisa ku pa medio di Spiritu Santu podemos clamar nos por klama, Abba yama Padre. na Abba Tata. Aleluya. Aplauda, aplauda su gloria. Aploudí su gloria. Aleluya. Hay libertad en la casa de Dios. Hay sanidad. Sanidat. Hay liberación. Tin liberashon. Tenemos libertad para danzar. Nos tin libertat pa dansa. Aleluya. Aleluya. Espíritu de Dios. Aleluya. Wow. Música, maestro. ¡Uh! Aplauda. Aplauda Aplaudí. la presencia Aplaudí e presensia del Espíritu Santo. di Spiritu Santu. Porque mientras tú le adoras, Mientras abo ta adorá, Él sale y pelea tus batallas. E ta bringando bo bataya. Amén. Amèn. Hoy puedo danzar con libertad, porque soy su hijo, porque soy su hijo. Y hoy puedo danzar con libertad, porque soy amado, porque soy amado. ¡Yeah! Aleluya. Te adoramos, Señor. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río. Hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Las aguas del Espíritu. Podemos sentir tu gozo, El gozo del Espíritu. podemos sentir tu El río del Espíritu. sanidad en las aguas, queremos danzar. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Profetiza y decláralo. Libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Podemos sentir tu río, podemos sentir tu río. Hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río. Hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad en la casa de Dios. Hay libertad. Hay libertad. Gracias, Señor, porque lo creemos, lo declaramos. Danki, Señor, pasobra nos ta kere i nos ta deklará. Gracias por tu presencia. Danki pa bo presensia. Hay libertad en la casa, En esta casa hay libertad al danzar. Hay libertad en la casa. Cuando tú danzas, eres libre. Hay libertad al danzar. Con tu poderosa palabra, Señor. Danki Señor. Aleluya. Bon tardi mi rumannan precioso. E palabra cu mi tin pa compartir awe tardi ta Salmo 62. Dios nos unico refugio. Di berdad mi alma ta spera den quietud riba Dios so. Mi salbacion ta bin for di dje. E so ta mi baranca y mi salbacion. E ta mi defensa, lo mi no wordo sacudi mucho. Cuanto tempo boso lo ataca un hende pa boso mat'é? Boso tur ta manera un muraya cu ta kente, manera un cerca cu ta sacudi. Nan a consulta djis pa nan tumb'é for di su puesto halto. Nan tin delicia den engaño. Cu nan boca nan ta bendicioná, ma paden nan ta maldicioná. Mi alma ta spera den kietud riba Dios so, pasobra mi speransa ta den dje. E so ta mi baranca i mi salbacion, mi defensa, lo mi no wordo mobi. Riba Dios mi salbacion i mi gloria ta sosegá. E baranca di mi fortalesa i mi refugio ta den Dios. Confia den dje na tur tempo, o pueblo, drama boso curason su dilanti. Dios ta un refugio pa nos. Hende di nivel humilde ta solamente vanidad, i hende di puesto halto ta un mentira. Den balansa nan no ta pisa nada, tur hunto nan ta pisa ménos ku un rosea. No konfia den opreshon, ni pone speransa bando den ladronisia. Si rikesa rende, no pega boso kurason na dje. Un biaha Dios a papia, dos biaha mi a tende esaki, Poder ta pertenesé na Dios i misericordia ta di bo, o Señor, pasobra bo ta paga kada hende segun su obra. Aleluya! Poderosa, Danki, aleluya. Señor! Poderosa la palabra del Señor. Poderoso e palabra di Dios. Verdaderamente, Di berdad, Él es nuestro refugio, E ta nos refugio, nuestra ayudanza, nos yudansa, nuestro libertador. nos libertador. Quiero añadir Mi kier añadi una palabra que está en Isaías 60. un palabra cu ta para den Isaías 60. Esa palabra dice a una verdad poderosa, confirmando lo que la hermana trajo en el Salmo. E palabra ta confirma loke ruman Sonia a trece den e Salmo. Dice así la palabra del Señor. Y e ta bisa asina. Levántate y resplandece. Lanta y resplandece. Porque ha venido tu luz. Pasobra bo luz a yega. Y la gloria de Jehová ha nacido sobre ti. Y e gloria di Dios a nace riba bo. Porque he aquí, Pasobra ata. tinieblas cubrirán la tierra. Scuridad lo cubri e tera. Y oscuridad las naciones. Y e lo cubri e nacionnan. Mas sobre ti Mas riba bo amanecerá lo manece la gloria de Jehová. E gloria di Dios. Y todos verán la gloria Y tur hende lo wak e gloria resplandecer sobre ti. Resplandece riba bo. Aleluya. ¿Cuántos Aleluya. creen? Aleluya. Lo que el ¿Cuántos quieren Espíritu ser? dice. Aleluya. Aleluya. Santo Espíritu, resplandece sobre nosotros, Señor. Resplandece riba nos. Sopla sobre nosotros. Supla riba nos. Aleluya. Aleluya. Te adoramos, Señor. Nos adoramos, Señor. Disfrute la presencia de Él. Disfruta su presencia. Suspira por Él. Suspira p'e. Piensa en Él. Pensa riba dje. Medita en Él. Medita den dje. No medites tanto No medita tanto en tus problemas. Den bo problemanan. Medita Medita en el Dios den e Dios que puede cu por resolver esos problemas. resolve bo problemanan. Es el Dios que te da poder. Esey ta e Dios cu ta duna bo poder. No confiemos No laga nos confia en la ayuda humana. den e ayudo humano. No, que tu primera opción sea Él. Laga bo prome opcion ta E. Entonces Él enviará el instrumento. E ora E lo manda instrumentonan. Pero dale la gloria a Él en Pero primer dune lugar. gloria na dje, dune prome lugar. Primeramente a Él. Prome E. Porque Él es tu consejero. Pasobra E ta bo Él es el konsehero. que va a enderezar tus veredas. E ta esun ku ta hasi bo kaminda stret. Entonces Él traerá gente I E lo manda que hende no te conoce ku no ni konosé y obrará por causa tuya. I lo obra pa kousa di bo. Porque la gloria de Él está sobre ti. Pasobra gloria di Dios ta riba bo. Aleluya. Señor. Aleluya. Gracias, Padre. Santo Espíritu, prepara este lugar, fluye en mí tu río, me quiero sumergir contigo. Santo Espíritu, prepara este lugar, fluye en mí tu río, me quiero sumergir contigo. Ah, en el río de tu palabra. Dilo, Santo Espíritu, prepara ese lugar que fluye en mí tu río. Me quiero sumergir contigo, Santo Espíritu. Prepara ese lugar que fluye en mí tu río. Me quiero sumergir contigo. Llévame de tu mano, enséñame tu aposento alto. Llévame de tu mano, enséñame tu aposento alto y tuyo es el reino, tuya es la gloria, tú eres digno, tú eres digno, tuyo es el reino, tuya es la gloria, tú eres digno, tú eres digno, tuyo es el reino, tuya es la gloria, tú eres digno, eres digno, tuyo es el reino, tuya la gloria, tú eres digno, eres digno. Aleluya. Es el viento del Espíritu Santo, es su aliento en nosotros. E bientu i aliento di Spiritu Santu. Él puede refrescar todo lo que se secó. Ku por refreská tur loke a seka. Él puede vivificar todo lo que ha muerto. E por edifiká, vivifiká tur loke a muri. Él puede darte a ti ideas creativas. E por duna bo ideanan kreativo. Él puede mostrarte la puerta de la salida. E por mustra bo e porta di salida. Él puede quitar toda ceguera. E por kita tur sieguesa. Él puede quitar toda sordera. Sordera. E por kita tur sordera. Él puede sanar. E por sana. Vamos a meternos en el río de Él. Ban hinka nos mes den su riu. Y es una cuestión de profetizar, I ta un kuestion di profetisá. de creer lo que está aquí y dejarlo salir. Di kere loke ta akinan, di kere loke ta akinan i lag'é sali. Espíritu Santo, Spiritu Santu. sopla de los cuatro vientos. Supla di e kuater bientunan. Santo Señor. Gracias, Señor. Danki, Señor. Ya los puedo sentir, los vientos de gloria del Espíritu Santo. Ya los puedo sentir, los vientos de gloria del Espíritu Santo. Sopla. Sopla. Sopla hoy desde el norte, trae aliento, vivifícanos. Aleluya. Espíritu Santo, te adoramos. Te sentimos, Señor. Ya los puedo sentir, los vientos de gloria del Espíritu Santo. Ya los puedo sentir, los vientos de gloria del Espíritu Santo. Ya los siento venir, ya los puedo sentir, los vientos de gloria del Espíritu Santo son los vientos de Él. Ya los puedo sentir, los vientos de gloria del Espíritu Santo. Sopla hoy desde el norte, trae tu soplo, avívanos. Sopla hoy desde el norte, trae aliento, vivifícanos. Sopla hoy desde el norte, trae tu soplo, avívanos. Sopla hoy desde el norte, trae aliento, vivifícanos. Aleluya. Adórale al único que es digno, aleluya, de recibir la gloria y la honra. Santo Señor. Queremos pedirte que no falte nuestra fe. Fortalécenos en esta noche, Señor. Y que mi fe nunca se agote, tú me ensanchas con poder y con viento desde el cielo me rejuveneceré. Y que mi fe nunca se agote, tú me ensanchas con poder y con viento desde el cielo me rejuveneceré. Y que mi fe nunca se agote, tú me ensanchas con poder y con viento desde el cielo me rejuveneceré. Y que mi fe nunca se agote, tú me ensanchas con poder y con viento desde el cielo me rejuveneceré. Sopla hoy desde el norte, trae tu soplo, avívanos. Sopla hoy desde el norte, trae aliento, vivifícanos. Sopla hoy desde el norte, trae tu soplo, avívanos. Sopla hoy desde el norte, trae aliento, vivifícanos. Sopla hoy desde el norte, trae tu soplo, avívanos. Lenganan di kandela I for di shelu un zonido Mi por skucha e bramamentu dje Spiritu di Dios. Ora e biento cuminsa supla awe, e gloria ta bay baki yena henter e lugar. Awe t'e gran dia pa avivamento tuma lugar. Aleluya, ban bis'é. Ningun hende no por stroba e moveshon di Dios. Ora e papia shelu i tera tin cu obedece. Prepara bo mi ruman e lugar ta sacudi. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, nos anhela bo gloria, bin y mustra bo poder. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin y mustra bo poder. Ora e biento cuminsa supla awe, e gloria ta bay baki yena henter e lugar. Awe t'e gran dia pa avivamento tuma lugar. Aleluya. Ningun hende no por stroba e moveshon di Dios. Ora e papia shelu i tera tin cu obedece. Prepara bo mi ruman e lugar ta sacudi. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin y mustra bo poder. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin y mustra bo poder. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin y mustra bo poder. Bin riba nos, Spiritu Santo di Dios, solamente bo presencia por sacia nos sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, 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 wey. Yena bo iglesia, wey. Spiritu Santo di Dios, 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 bin yena nos cas, bin yena nos famia, bin yena nos iglesia, den nomber di Jesus, den nomber di Jesus, den nomber di Jesus, den nomber di Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin y mustra bo poder. Bin riba mi, Spiritu Santo, solamente bo presencia por sacia mi sed. Viento di Spiritu, yena bo iglesia, nos ta anhela bo gloria, bin y mustra bo poder. Manifestá bo mes, Spiritu Santo. Manifiéstate, Espíritu Santo, For di meimei di nos. Desde el medio de nosotros. Nos ta konsiente ku nos ta bo tèmpel. Estamos conscientes que somos tu templo. For di nos paden bin afó riunan di awa bibu ta sali. De adentro sale ríos de agua vivo hacia afuera. I entre nos bo ta manifestá tambe. Y entre nosotros también te manifiestas. Pues manifestá bo mes. Pues manifiéstate, Tantu Señor. Paden bin afó. Tanto adentro como hacia Como afuera. entre nos awe nochi. Y también entre nosotros en esta noche. Manifestá bo poder. Manifiesta tu poder. Manifestá bo gloria. Manifiesta tu gloria. Manifestá bo presensia. Manifiesta tu presencia. Trese transformashon. Traiga transformación. Trese kambio. Traiga cambio. Direkshoná nos. Direcciónanos. Hasi nos liber. Haznos libres. Sana nos. Sánanos. I duna nos forsa. Y danos fuerzas Den nos boluntat. En nuestra voluntad. Pa obra nos salvashon. Para obrar nuestra Ku salvación. temor i temblor. Con temor y temblor. Laga kada dia atrobe. Permita que cada vez de nuevo. Ta un dia ku bo por a manifestá bo mes. Sea un día donde tú te pudiste manifestar. Den i a traves di nos bida. En y a través de nuestras vidas. Awe nochi tuma e libertat, En esta Señor. noche toma la libertad, oh mi Dios. Di sinti bo mes De welcome mei sentirte mei di nos. bienvenido en medio de nosotros. Nos ta bisa Spiritu Santu Decimos, bini. Espíritu Santo, ven. I Y manifestá bo mes. manifiéstate. Aleluya. Den tur libertat. En toda libertad. I nos ta rekonosé bo komo Y Señor. te reconocemos como Señor. Pa asina ku e libertat di Dios por flui. Para que así la libertad de Dios pueda Den fluir. su plenitut. En su plenitud. Sana. Sana. Hasi liber. Haz libre. Toka. Toca. Transformá. Transforma. Kambia. Cambia. No laga nos bai kas. No permitas que Den vayamos mesun forma a ku la nos casa a bini. en la misma forma que Den hemos e venido. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Nos ta sklama. Es, estamos I yama exclamando e en tu úniko nombre. nòmber. Y llamamos solamente Ku ta a tu riba nombre, tur nòmber. que es sobre todo Tur nombre. rudia tin ku Toda dobla. rodilla tiene que doblar. Tur lenga tin ku Y toda konfesá. lengua tiene que Ku confesar Kristu que ta Cristo Señor. es el Señor. Danki ku Aleluya. esaki ta un kas di orashon. Danki ku esaki ta un kas di orashon. Gracias que esta casa es una casa de I un oración kas di adorashon. y una casa de adoración. Laga meimei di nos komunidat. Permita que en medio de nuestra Bo comunidad poder move liber. Tu poder pueda moverse libremente. Bo gloria manifestá den su plenitut. Que tu gloria se pueda manifestar en plenitud. For di e parkeerplaats kaba. Desde el parqueo ya. Toka kada persona ku bin aki. Toca a cada persona que entra en este lugar. Vooral ku a bini ku un kurason. Especialmente aquellos que Ku ta vinieron buska mas con un di bo. corazón que busca más de ti. Oh Dios. Oh Señor. Bira nos lamento den baile. Cambia nuestro lamento en baile. Libra nos di nos aflikshon. Libéranos de nuestras aflicciones. Hisa nos bista. Levanta nuestra vista. I laga nos klav'é ariba bo. Y que lo podamos poner sobre ti. Abo ta Alfa i Omega. Tú eres el alfa y el omega. Di nos fe. De nuestra fe. Nada otro. Nada otro. Ta move nos. Nos puede mover. Nada otro. Nada diferente. Ta sukudi nos. Nos puede sacudir. Nos ta teme abo so. Te tememos a ti solamente. I nada otro. Y nada más. Paso abo ta Señor. Porque tú eres el Señor. Abo ta Dios. Tú eres el Dios. Na krus di Kalvario. En la cruz del Calvario. B'a destrosá. Destrozaste. E gobièrnu di piká. Ese gobierno de pecado. E influensia di enemigu. E influensia di enemigu. La influencia del enemigo. I e atrakshon di mundu. Y las atracciones del mundo. Dor di un solo akto na e Por krus. medio de un solo acto en la cruz. Bo a perfekshoná nos. Nos perfeccionaste. Bo a perfekshoná esnan. Perfeccionaste Ku aquellos den un proseso ta wòrdu santifiká. que en un proceso van a ser Danki, santificados. Señor. Gracias, Señor. I danki pa bo Y sanger. gracias por tu sangre. Pa asina ku tur trabou ku a wòrdu hasí kaba. Para que así toda obra que fue hecha Keda para ti preservá bou di e sanger. se quede preservado bajo la I nos sangre. ta ora pa mas oumento. Y oramos para más aumento. Pa bo añadí mas ariba loke tin kaba. Para que tú añades más sobre lo que ya Pa tenemos. honra di bo nòmber. Para la honra de tu Pa nombre. gloria di bo Para la nòmber. gloria de tu nombre. Señor, nos ke trese Aruba dilanti bo Señor, trono. queremos traer a Aruba delante de tu I trono. pidi bo pa bo manifestá bo mes. Pedirte para que te manifiestes Di pariba bin pabou. desde el lado de arriba hasta abajo. Di nort pa zuid. De norte a sur. I den kada kaya. Y en cada calle. I den kada hogar. Y en cada hogar. Manifestá bo mes den gobièrnu. Manifiéstate en el gobierno. Manifestá bo mes den parlamento. Manifiéstate en el parlamento. Señor Dios. Señor Dios. Laga tur hende sa. Permita que todo el Ku mundo abo ta sepa Señor Dios. que tú eres Señor Kreador Dios. di shelu i di Eres tera. creador de cielo y tierra. Den e nòmber di En el Jesús. nombre de Jesús. Nos ta sentra bo den nos bida. Te centramos en nuestra vida. Nos ta sentra bo den e iglesia aki. Te centramos en esta iglesia. Nos ta sentra bo den tur Te iglesianan lokal. centramos en todas las iglesias locales. Nos ta sentra bo ariba Te tur kos. centramos sobre todo. Nos ta elevá bo ariba tur kos. Elevamos sobre todo. Nos ta magnifiká bo ariba tur kos. Magnificamos tu nombre sobre Den todo. e nòmber di En Cristo el nombre Jesús. poderoso de Cristo Jesús. I nos ta deklará Y awe. declaramos hoy Ku niun hende no ta bai muri promé ku nan ora. que nadie se va a morir antes de tiempo. Lo bo biba. Vivirán I lo bo konta di y maravianan di contarán Dios. de las maravillas del Señor. Den e nòmber. En el nombre Ku ta riba tur nòmber. que es sobre todo E nombre. nòmber di Jesús. El nombre de Jesús. Señor Dios. Señor Dios. Nos ta trese Israel dilanti di bo Traemos trono. también a Israel ante tu trono. I nos ke ora pa pas di Queremos Jerusalèm. orar para la paz de Jerusalén. Konforme Isaías Conforme 62, Isaías 62, versíkulo 6 i versículos 7. 6 y 7. Danki, Señor. Gracias, Señor. Einan bo a duna nos un komando. Ahí nos diste un mandato. Ku bo a pone guardianan riba Que muraya. pusiste guardia sobre los muros. I nos ta konsiderá nos mes. Y nosotros nos consideramos Guardianan riba murayanan. guardia sobre los muros de E Israel. murayanan di Jerusalèm. Los muros de Israel. E De Jerusalén. murayanan di Israel. Los muros de Israel. I e murayanan mas ayá di Y los Israel. muros más allá de Israel también. Orando pa hudiunan. Orando para los E judíos. hudiunan esparcí. Esos judíos E esparcidos. hudiunan den transishon pa Esos judíos Israel. en transición con E Israel. hudiunan na Y Israel. esos judíos en Bo a bisa Israel. mi lo bendishoná esnan ku lo Dijiste bendishoná nan. que bendecirás a aquellos que lo bendicen. Ma mi lo maldishoná esnan Pero también dijiste ku lo maldishoná nan. que maldicirás a aquellos que Pues lo komo maldicen. guardianan riba Pues e como muraya guardia sobre los muros, nos ta bendishoná kada hudiu. bendecimos a cada judío Dia i nochi. de día y de noche. Nos lo no keda ketu. No vamos a quedar Ma nos callados, lo keda ora. pero seguiremos Nos lo orando. keda intersedé. Seguiremos I intercediendo nos lo keda buska bo y rostro. seguiremos buscando tu rostro I kòrda bo y recordarte pa bo obra pas. para que sigas obrando la paz Mas ayá ku hende por obra. más allá que las E personas lo úniko puedan hacer. agente di pas. El único agente de paz Ta e prínsipe di para el pas. príncipe de paz. Niun diplomasia. Ningún diplomacia, Niun otro bon obra. ninguna otra obra Ta mas ku e pas di e prínsipe di pas. puede ser más que el príncipe de paz. I su nòmber ta Y su Jesucristo. nombre es Jesucristo, Spiritu di Dios. Espíritu de Dios. Supla pas ariba e pais Sopla aki. paz sobre este país. I supla pas den e region Y aki. sopla paz sobre esta región. Den e nòmber di En el Jesús. nombre de Jesús. Versíkulo 7 ta deklará. Y el versículo 7 declara: No duna Dios sosiegu te ora e establesé i hasi Jerusalèm bira alabansa riba tera. No le den descanso al Señor hasta que termine su obra, hasta que haga de, Jesu- de Jerusalén El orgullo de toda la tierra. Tanten ku Jerusalèm Mientras que Jerusalén no bira alabansa riba tera, no sea, no se nos convierta en la alabanza interseshon en la no por tierra, deskansá. nuestra intercesión no se guardia puede no por descansar. baha. Nuestra guardia no se puede bajar. Nos ta mira ku klaridat Miramos con claridad kon importante e ta cuán importante pa es ora pa e pas di para Jerusalèm. orar para la paz de Jerusalén. Loke a sosodé riba e pais ei Lo que pasó en ese país ta komparabel ku e Holokousto. es comparable con el holocausto. Algu ku hende no a imaginá nan mes ku lo a bin bèk. Algo que las personas nunca se habían imaginado que regresará. Pero e Palabra di Dios ta papia Pero la palabra de Dios habla di un plenitut di maldat ku de mester una bini. plenitud de maldad que tiene que venir. P'esei orashon ta importante. Por eso la oración es importante. P'esei orashon di e hustu ta importante. Por eso la oración del justo es I Beibel ta importante. bisa orashon di e hustu por hasi kosnan poderoso. La Biblia dice que la oración del justo puede hacer cosas poderosas. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Nos ta ora den e momentonan aki. Oramos en este momento. Pa e pueblo hudiu. Para el pueblo judío. I pa nan protekshon. Y para su protección. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Nos ta ora kontra protekshon. Nos ta ora pa protekshon kontra di terorismo. Oramos para la protección en contra del terrorismo. Señor, laga bo man ranka tur forma di terorismo for di e lugá ei. Señor, permita que tu mano arranque todo tipo de Den terrorismo el de ese nombre de lugar. Jesús. En el nombre de Jesús. Nos ta ora pa seguridat Oramos para sobrenatural. seguridad sobrenatural. Pas sobrenatural. Paz sobrenatural. Protekshon Protección sobrenatural. sobrenatural. Wardando e pais. Guardando ese país. I su pueblo. Y su pueblo. Di tur tipo di terorismo. De todo tipo de Di tur terrorismo. forsa di maldat. Y toda fuerza de Den maldad. e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Nos ta ora pa sabiduria. Oramos para I sabiduría. determinashon. Y determinación. Pa gobièrnu i liderazgo di Israel. Para que ese gobierno y el liderazgo de Israel. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. I nos ta ora. Y oramos. Pa bo proveé. Para que tú pruebas. Den e momento di nesesidat ku nan tin aki. En ese momento de necesidad que Den ellos e nòmber tienen. di Hesus. En el nombre de Jesús. Tata. Padre. Obra pas. Obra paz. Den e region ei. En esa región. Manera abo so por obra pas. Así solo como tú lo puedes Pero obrar. al mismo tiempo nos sa tambe. Pero al mismo tiempo sabemos Nos ta también mas i mas serka. que estamos más y más cerca. Di e dia di bo benida. Del día de tu venida. Nos ta mas i mas serka. Estamos más y más cerca. Di e raptura di iglesia. De la raptura de la iglesia. I nos ta stima bo benida. Y amamos tu venida, Señor. Pero nos no kier. Pero no queremos Ignorá. Ignorar. E nesesidat di ora. La necesidad de Pas orar. di Jerusalèm. Para la paz de Manera bo Jerusalén. palabra ta pidi. Así como pide tu palabra. Nos ta ora tambe pa tur e árabenan. Oramos también para todos los árabes, I nos ta Señor. profetisá bo palabra. Y profetizamos tu palabra. Kaminda nan tur huntu lo bini. Donde todos vendrán. Hudiunan. Judíos. Árabe. Árabe. Gentilnan. Gentiles. I komo un solo pueblo. Y como un solo pueblo. Den Cristo Hesus. En Cristo Jesús. Nan lo adorá e úniko. Adorarán al Berdadero. Único y Dios verdadero Dios. Bibu. Vivo. Nos ta profetisá. Aleluya, Ku e profetizamos. separashon profundo ku tin aki. Que esa separación profunda que hay. Ku Señor lo rank'é ku Que el rais i Señor lo tur. arrancará con I raíz y trese todo. rekonsiliashon. Y traerá reconciliación. Entre e archienemigunan aki. Entre esos archienemigos. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. E rechaso di Abraham. Ese rechazo de Abraham. Over di Ismael. Sobre E Ismael. rais ei nos ta ora pa bo Esa rank'é raíz oramos kompletamente. que lo arranques I completamente. bini rekonsiliashon. Y que venga Entre reconciliación pueblo hudiu entre el pueblo judío i e pueblo árabe. y el pueblo árabe. I e gentilnan tambe. Y los gentiles también. Den e nòmber di Cristo En el Hesus. nombre de Cristo Den e Jesús. nòmber di Hesus ku En el únikamente por nombre obra de pas. ese nombre que solo Él puede obrar la paz. Den nos Salvador su En nòmber. nuestro nombre de Salvador. Den nos nuestro. Señor su nòmber. En el nombre de nuestro Señor. I su nòmber ta Jesucristo. Y su nombre es Jesucristo. Danki, Señor. Gracias, Señor. I Tata, despues di e guera aki. Y Padre, después de esta guerra. Nos ta ora pa sanashon. Oramos para sanación. Nos ta ora pa restourashon. Oramos para Di restauración. esnan ku a keda afektá. De aquellos que permanecieron Hopi ta afectados. aflikshonnan di e hustu. Porque muchos son las aflicciones de Ma los abo a justos. primintí. Pero tú Di prometiste libra nan di nan de tur. librarlos de De todos. I nos ta ora esaki pa e Y pueblo lo hudiu oramos para ese pueblo judío. I e pueblo árabe tambe. Y el pueblo árabe también. Den e nòmber En di el Hesus. nombre de Jesús. Aleluya. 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 Laga alabansa lanta. Aleluya. Aleluya. Laga alabansa lanta na Dios. Levante la alabanza. Dune hacia gloria. Dios. Levante la Dune alabanza. a gloria, Dios. dune gloria, Dale dune gloria, gloria. Dale gloria, dale Dune gloria. honra. Dale honra. Paso e ta digno. Aleluya, porque Él Paso está e ta vivo. Señor. Porque Él es el I no Señor. tin manera E. Y no hay como Él. Aleluya. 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 Gloria na Dios. Gloria a Dios. Danki, Señor. Gracias, Señor. Gloria a Dios. Asina e Spiritu di Dios ta bisa. The Lord is saying, Señor dice, when you see the signs and wonders, cuando veas las señales y los milagros, do not be afraid, no tengas miedo, but look up, said the Lord, pero mire hacia arriba, dice el Señor, because our redemption draweth nigh. porque nuestra redención viene pronto, Lord is está saying, cerca. the Lord is saying tonight, Señor dice en esta noche, launch out into the deep, em, launch out into the deep, launch out into launch, the deep. launch, launch, um, láncense en lo profundo. The Lord is saying today, El Señor dice hoy, don't stay on the brink, no, on the edge of the water, no, no se queden ahí al borde del agua, but step into the water. pero entren en el agua. Step into the Den water. un paso y entren en el agua. Step into the water. Entren en el agua. My children, Mis hijos, the water is troubled. el agua, el, el agua está turbia, Step right in. pero den un paso y entren. Step into the water. Entren en el agua. The Lord is saying, El Señor está diciendo, Lo and behold, he aquí, mira, I am the great I am. yo soy el gran yo I soy. am the Alpha. Yo and soy the el alfa Omega. y yo soy el omega. I am the beginning and the Yo soy end. el principio y yo soy el fin. As it was in the beginning, Así como fue en el so principio, shall it be in the end. así también será en el final. As it was in the time of Noah, Así como era en los días de Noé, they was giving, making parties and having fun que estaban haciendo fiesta y gozando and making merry. y casándose. The Lord is saying today, El Señor dice hoy, open your eyes. abran sus ojos, Open your eyes. abran sus ojos, Look towards the heaven. miren hacia el cielo. Behold, He aquí, the signs are everywhere. los señales están en todas The partes. Lord is saying today, El Señor dice hoy, if my people, si mi pueblo, if my people, si mi pueblo, if my people si mi pueblo, that are called by my name que fue llamado por mi nombre, shall humble themselves, se humillen seek my face, y busquen mi rostro turn from the wicked ways, y se quitan de los malos caminos and pray, y oran, then entonces I will come vendré and I would heal the land. y sanaré su tierra. The Lord is saying, El Señor dice, Lo and behold, he aquí mira, I'm the God of mercy, soy el Dios de misericordia I'm the God of grace. y el Dios de gracia. I paid the price. Pe- Pagué el precio ya. I lay down my life. Puse mi vida abajo. But I say to you, Pero les digo, he that have el que tenga an ear to hear, un oído para oír, let him hear que escuche what the Spirit of the Lord lo que el says. Espíritu de Dios está diciendo. The time has come. El tiempo está aquí. We have to make up our minds Tenemos que em, tomar una decisión and really choose y realmente escoger who we are going to serve. quién vamos a servir. Behold, Y aquí, as I was with Moses, así como estuve con Moisés as I was with Abraham, y como Abraham as I was with Jacob, y como estuve con Jacobo as I was with Isaac, y como estuve con Isaac, you, my people, ustedes mi pueblo you are my beloved. son mi amados. I will go with you. Yo iré con ustedes. But I say to you, Pero les digo hoy, if you love me, si me aman, if you love me, si me aman, if you love me, si me aman, keep my commandments. entonces guarden mis mandamientos, You are my people, porque son mi pueblo I am your God. y yo soy su Dios. And behold, Y aquí I stand yo paro at the door. en la puerta I'm knocking. y estoy tocando, I'm knocking. estoy tocando, I'm knocking. estoy tocando, I'm knocking. estoy tocando. Would you open ¿Abrirás la puerta and let me come in? y me dejarás entrar? Behold, He aquí, I've laid a banquet table for you. ya hice la mesa, ya puse la mesa de cenar para ustedes. All I'm saying, Todo lo que estoy diciendo es, sons and daughters, hijos e hijas, come and dine. vengan a comer Come conmigo. and dine. Vengan a comer, a Come cenar and dine. conmigo. Vengan a cenar conmigo. Come and dine. Vengan a cenar conmigo. I am Yo soy your father, su padre and I love you. y los amo, I love you. los amo, I love you. los amo. But if you love me, Pero si me amas, keep my commandments. guarden mis mandamientos. I love you, children. Yo les amo, mis hijos. Rest in me. Descansen en mí Be not afraid. y no tengan miedo. Just obey me. Simplemente obedézcanme. I love you. Yo los amo. I love you. Yo los amo. I love you. Yo los amo. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. Amen. Amén. Danki, Señor, pa bo palabra. Gloria na Dios. Gracias por la palabra. Aleluya. Gloria a Bon nochi, Dios. Tur hende. Buenas noches Dios bendishoná bo a todo el rikamente. mundo y que Dios los bendiga ricamente. Tempu ta poko short. El tiempo es corto. I nos ta purba bai hasi nos best pa Tratamos de hacerlo todo lo Bai dor posible di, eh, para pasar rápidamente diferente anunsionan ku nan eh, ku tin. por sobre todos los anuncios que tenemos. Dios ta bon. Dios es bueno. Um, en todo kaso, nos ta kontentu di ta back na Aruba. En todo caso, estamos muy contentos de estar de nuevo en Aruba. Hulanda tabata un bendishon. Holanda para nosotros fue una bendición. Nos tabata ku famia einan. Estuvimos con nuestra familia ahí. Eh, einan nos tabata basta haltu, no? Ahí estuvimos bastante alto, Basta haltu mes. bastante alto. Ok, pero nos tabatin un bon tempu einan ku famia. Tuvimos un buen tiempo ahí con la familia I manera semper nos ta kombiná nos viahenan ku y loke como ta siempre ministerio. combinamos nuestro viaje con el ministerio. Ta hopi agradesido di por hasi e viahe. Estamos muy agradecidos de haber podido hacer este viaje. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Pero no tin nada mas mihó ku ta na kas. Pero no hay nada mejor que estar en casa. Amén. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Nos a haña boso falta. Hemos conseguido su falta muchísimo I di mes nos ta stima boso hopi mes. y también los amamos mucho. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Ok, djabièrnè pasá damasnan di palabra i di balor tabatin un tremendo evento. Es viernes pasado las damas de valor y de palabra tuvieron un tremendo tiempo. Einan tabatin un stul kaminda tabata representá trono di Señor i Señor Esa sintá na silla dje. representaba al Señor y su E tema trono. di anochi aki tabata ta un anochi tema ku de e esa rei. noche fue una noche con el rey. I mi ta kere nan a haña un enkuentro kuné. Y yo creo que tuvieron, estoy segura que tuvieron un encuentro con él. Mas despues nos ta um, saka e otro potrètnan mas profeshonal. Después vamos a pasar las otras fotos. Ok. Dia 28 benidero. El 28 venidero, Nos hóbennan ta bai tin un fundraising event. nuestros jóvenes van a tener un evento para recaudar fondo Anto e ta bai ta un bake sale, un bake sale. y va a ser un bake sale. Ya, mi mes no sa ki ta e bake sale. Un bake sale, tortas y vender tortas y cosas así, etcétera. Bake sale. Spera ke ta sugar free. Anyway, bon, nan ta bai recauda fondo. Van a recaudar fondo. Kada karchi ta dies florin. Y los tickets son dies florines. Y e ta bai ta di djesdos or y merdia pa una or y Y va a mei ser de di doce merdia. hasta una y media de la tarde. Boso por acerca e nos lidernan di hubentud. Pueden acercar los líderes de juventud. Ruman Reinbert ta uno akinan. El hermano Reinbert es uno aquí. Ruman Jorein, si El no? hermano Jo- la hermana Joreini. Y tambe ruman Cindy. Y también la hermana Cindy y, Y ruman Ana. Ana tambe, Y sí. la hermana Ana también. Ok. Bueno. Djarason pasá. El miércoles pasado. Nos tabata tin un reunion den parlamento. Tuvimos una reunión en el parlamento. Como ICA. Como ICA. Anto eidenan nos a presentá nos defensa. Y ahí presentamos nuestra defensa. Kontra e lei di mesun. En contra de ley de. E lei ku nan ke pasa di mesun sekso. Mismo, Matrimonio di mesun sexo. Matrimonio del mismo sexo, esa ley que quieren pasar, esa ley que quieren pasar. Esaki ta un momento histórico. Esto fue un momento histórico. Y Dios a glorifica su mes Y den e sala aki. Dios se glorificó aquí en esta sala. Bosan sigui ora. Sigan orando. So mas cosnan ta bay bini. Porque van a venir más cosas. E diesocho mil y pico firmanan. Esos 18 mil firmas. Siguientemente ta bay wòrdu entregá. Siguientemente van a ser entregados. Nos lo laga sa na boso kon e ta bai ta. Y le diremos cómo vamos a hacerlo. Y tambe e resultado di kasashon ta bai bini den komienso di novèmber. Y resultado de casación va a entrar en comienzo de noviembre. Y e tratamentu di e lei di mesun sekso kinanan tambe ta bai wòrdu tratá. Dus Y yen kos también pareu. el tratamiento, o sea, van a tratar esa ley de mismo sexo, matrimonio de mismo sexo. Ora kontra di e lei. Así que sigan orando en Ora pa e lei contra. no wòrdu aprobá. Sigan orando para que esta ley No no bisa manera sea algun ta bisa aprobada. e ta bai wòrdu aprobá tòg. No No. diga como algunos por ahí dicen, va a ser aprobado de todas formas. Tur No. ku ta kere, tur Todos kos los ta que posibel. creen, para los que Amén. creen, todo es posible. No Amén. pasó algun pais tiné, nos No porque algunos países lo tengan, nos tambe tin ku mester di nosotros dje. también tengamos que tenerlo. I e diesocho mil firmanan ei ta papia Y pa su esos mes. 18 mil firmas hablan por sí mismo. Amén. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Mi kasá ta bai papia un poko di Christmas Village. Mi esposa va a hablar un poquito del Christmas Village. Un poko, pasobra ya ta shete or kaba. Un poco, porque ya son las 7. Buenas noches. Pedir Bonochi. Ruman Sandra tradusí den Dios Steino. bendiciona boso ricamente. Va a comprender. Dios les bendiga ricamente. Grandemente y poderosamente. Amén. Grandemente y Rumannan, poderosamente. e tempo, e tempo a yega atrobe. El tiempo llegó una vez Pasco más. ta na porta. La Navidad está a Manera puerta nan ta bisa aquí. na brecha einanan. Ya. Estamos, está allí a la brecha. ahí E ta nomás, net einan kla pa yega bek. Justico ya para Y nos encontrarla. ta eksitá y kontento. Estamos muy emocionados y contentos. Pasobra e ta un tempo Porque es un tiempo ku den goso, den que alegria, en gozo y en alegría nos por anunsiá podemos e nasimentu anunciar di el Jesucristo. nacimiento de Jesucristo Ku un fiesta grandi. con una fiesta grande. Claro. Claro. Nos tur sa ku no a nase dia 25 di Todos dezèmber. sabemos que no nació un 25 de Pero si diciembre. mundu por selebr'é, Pero si el mundo mismo lo puede Cuanto mas celebrar, e yunan di Dios cuanto lo no más los selebr'é. hijos de Dios. Amén. Amén. Boso ta ku mi sí òf no? ¿Están conmigo o no? Mi ke tende boso sí, no? Quiero escucharles. Pasobra ami ta all excited. Porque estoy demasiado emocionada. Mi no sa si boso ta kòrda na aña 19, ora ku e kantadó di ópera di Trinidad a bini. Yo no sé si ustedes recuerdan en el 2019 cuando la cantante de ópera vino. Mi no sa si boso ta kòrda di Christmas Y Village. yo no recuerdo si ustedes también, no sé si Estaba recuerdan eso. Asina fabuloso. Esa noche de ópera fue tan fabulosa. Ku hendenan ku tabata e dia ei ei nan a kumpra karchi pa su siguiente dia que la pa gente bolbe que bin vino trobe. a la ¿Sí primera o no? función compró tarjeta para la segunda función. Well, e ta bini bèk. Resulta que va a volver. Dia 25 di novèmber. El 25 de noviembre. Nos ta bai tin nos gala dinner. Vamos a tener una cena, una cena de gala. Kaminda nos tin oportunidat pasobra nos komo kristiannan no tin tur ora, nos no ta sali. Y así vamos a tener la oportunidad porque como cristianos muchas veces no salimos mucho a este tipo de eventos. Pa nos pone nos trahe di Pero ahorita gala. vamos a poder ponernos bien lindos de gala. Pa nos drenta riba e blue carpet, Y no red. caminar sobre la alfombra azul, no Paso va a esta ser bai alfombra pas, roja, para que cuadre aquí con la decoración. Y nos ta bai tin tur kos up and top. Y todo va a estar perfecto. Dus um, prepará bo mes p'e dia ei. Entonces, prepárense para ese día. Nos ta bai tin un gala dinner Será una cena de gala ku tur kos ku mester tin den un sena di gala. con todo lo que debe haber en una cena de gala. Bosonan sa ora nos hasi un kos, nos ta hasié bon hasí. Y saben que cuando hacemos algo lo hacemos bien hecho. I nos ta bai tin un musical opera drama. Y también vamos a tener un drama musical de ópera. Ke men e drama di, O di, di sea, Pasco, Es un drama de Navidad e ta bai hasi den forma en musical forma musical ku e kantadó con di la ópera. cantante de ópera. Ke men bosan ta bai sinta den un anochi di Se van ópera. a sentar en una noche de ópera. Kos ku bo no ta haya aki na Algo Aruba. que aquí en Aruba no lo consigues. Pero den GSCC Pero en GSCC nos por hasi tur kos ku Cristo podemos Jesús. hacer Amén. todo con Cristo Jesús. Dus nos ta bai tin diesinco mesa so e anochi ei. Entonces, esa noche van a haber solamente 15 mesas. I mi ke bisa boso di e diesinco Quiero mesanan ei, decirles que de las 15 mesas, ya tin un par bendí kabe kachi no sa linda. ya hay algunas vendidas y todavía no han salido las tarjetas. Ke men probechá pa bo bini. Entonces, aprovechen para reservarlas y venir. Buska un mesa pa bo bin ku bo ¿Qué famia. hacen? Ustedes reservan una mesa completa para poder venir. Kada mesa tin dies Cada persona ku mesa por sinta na dje. Puede sentarse en 10 personas. I bin pa bo gosa di un Para que bon puedan anochi. venir y gozar una muy buena noche. E no ta bai ta barata. No es barato. Pasobra nos tin hopi gasto. Porque hay mucho gasto. Nos tin ku trese hendenan aki di Tenemos que Trinidad. traer la persona de Trinidad. I mi ta bisa boso kada Y les pasashi di digo, Trinidad awor aki cada ta mil un tiquete shen dòler. Está a 1.500 dólares de Trinidad. Ke men nos tin Entonces, mil un shen, mil a 1.100. Ke men nos tin gastonan, ya? Entonces hay gastos. Kuminda, boso tur sa, ku el a La subi comida, mané tres bia mas hopi. Bueno, ya ustedes saben que ya los gastos de comida aumentaron como tres veces. Ke men nos ta bai kobra shen dòler pa Entonces, e anochi. Va a ser la tarifa 100 dólares por Ku mi ta noche. bisa bo esei ta En que pasobra. en realidad les digo Nos ruman César ta bai yuda nos pa hasi kuminda. que está el precio es porque el hermano César nos va a ayudar para Si prepararla. no le mester tabata Si no, hopi mas karo. tuviese que ser mucho más. Pero si hende den mundo por paga mil dòler ku Pero treshen dòler pa tras pa bai wak misa ku a Romero. Pero si la gente en el mundo puede pagar trescientos dólares para verlo de lejos a un tal Romero Shen y, dòler y pa mil dólares para verlo de cerca. Shen dòler pa bo salbashon Entonces, ta net nada. cien dólares para aquí para disfrutar no es Paso ora nada. nos hasi e kosnan. Porque cuando hacemos las cosas, Nos ta hasi nan ku propósito. las hacemos con propósito. Nos ta hasi e promé pa Las hacemos evangelisá. Primero, para poder evangelizar. Di dos, pa pasa dushi huntu. Segundo, para pasarla bien juntos. I di tres, Y tercero, pa hasi fundraising. para poder crear un fondo. Amén. Amén. Dus boso, mi ta spera Entonces, boso. Yo espero que ustedes I mi ta spera ku boso lo yuda bende nos karchinan aki ayuden a tambe. vender también esas Pa e, tarjetas. pa esaki bai ta un éxito Para que total. esto sea un éxito rotundo. Amén. Amén. Y si boso no bende, Dios me lo bende. Y si ustedes no lo venden, Dios lo va a vender. Ke men, O sea, wak pa bo t'ei den e boto. Solamente mira de que tú también seas parte de esto. Esaki ta dia 25 di november. Será el 25 de Y noviembre. e ta bai ta nos Christmas Gala Opera Musical Drama. Entonces va a ser nuestra cena de gala de un musical de ópera con Despues, drama. Despues nos tin, esaki ta paden. Despues nos tin un ku dos di december. Entonces después tenemos también afuera, porque esto es aquí adentro, pero afuera va a estar el día 1 y 2 de diciembre. Nos ta kuminsá ku esun un di Vamos a december. comenzar a contarles del 1 de diciembre. I esei ta bai ta e Expo Christmas, Christmas Expo. Y esta es una, un expo de Navidad. I e ta bai ta di e muchanan pa e muchanan. De niños para niños. Anto es e anochi aki. Y esta noche, Oansanan di Aruba los Oansa de Aruba ta uni hunto vamos a unirnos pa nan presentá n'e para que muchanan di puedan Aruba presentar a los niños de Aruba un anochi kaminda nan por bin una gosa noche en donde puedan gozar, i kaminda nan por bin siña di donde Señor puedan tambe. aprender también del Señor. Pasobra e muchanan mes lo ta Porque evangelisando. ellos van a estar evangelizando. Nan lo hasi e drama di Ellos van a Pasco. hacer un drama de Navidad. Nan lo ta cantando. Ellos van a estar cantando. Alabando Señor. Van a alabar al Ta bai Señor. tin gaitas. Van a tener sus Ta bai tin gaitas. weganan. Va a haber juegos Ta también bai para tin, ellos. dino jump. El dino jump. Katuni suku. Bo mesa, tur e kosnan ku muchanan ta gusta. Todas esas cosas que a los niños les gusta. El Ta dulce, bai tin tambe algodón de azúcar y ta todo eso. Ta bai tin tambe kumindanan ku ta wòrdu bendí e dia ei. Y comidas que van a ser vendidas también. Amén. Bosonan ta ei ku nos? ¿Están con nosotros? E dia ei ta dies florin pa mucha Y di ese día sinku pa diesun aña. Solamente es 10 florines para los niños que son de 6 a 11 años. I e ta bai ta tambe bintisinku florin pa Y va a diesdos ser pa riba. 25 florines cuando tiene de 12 años en I adelante. esei básikamente ta pa e anochi ameno ku nan ta bai tin I eso pasobra va a ku ser para la einanan e noche otro amena. kosnan mester wòrdu kumprá. Para poder entrar, disfrutar del escenario, el lugar decorado y las presentaciones. Lo demás se va a vender. Amèn. Despues nos tin dia dos. Y después viene el segundo día, día Ku 2 ta de e Christmas diciembre, Village mes. que es la aldea navideña como tal. Nos tin promé, nos kier a papia, ok, ban laga esei einan. Esei ta e dia dos ku nos ta bai tine un poko mas diferente e aña aki. Y el 2 de diciembre va a ser un poco diferente este año. Mos, bosnan ta kòrda aña pasá nos a bende mil Recuerdan? shen i sinkuenta karchi Recuerdan el año pasado vendimos i 1150 nos tabata tin tarjetas. ocho shen i piko hende den e lugá kinan pafó. Y vinieron como 800 y tantas personas afuera. I tur hende tabata para buska nan kuminda, I todos tenían kumpra que- konan rònt, enjoy loke tabata tin. Tenían que pararse en las filas, en las carpas, buscar sus propias comidas, disfrutar lo que había alrededor, etcétera. E kumindanan tabata kumindanan di diferente nashonnan. Y que las comidas eran de diferentes naciones. I nos tabata tin gaita. Y esa noche tuvimos gaita. Dos diferente banda di de gaita. Dos diferentes Nos tabata grupos. tin konsierto. Tuvimos la parte del concierto, drama, tuvimos drama, danza, etcétera, bailes, etcétera. y etcétera. Esei ta bai tin e aña aki Eso atrobe. también va a suceder este año. Pero e diferencia ta bai La esaki. diferencia va a ser esta. E aña aki nos ta bai tin un VIP section. Este año vamos a tener una sección de VIP. Esei ta e parti riba e vloer net dilanti e stage, kaminda nos ta bai I tin mesanan disponibel. Y esa parte de sección de VIP va a ser la parte donde está el piso. E VIP section bo ta wordo, ke men bo ta, bo ta seated, bo tin bo mesa. El VIP es porque vas a tener tu mesa reservada. Bo ta bai donde wordo vas a sirbi bo sentarte kuminda, bo no tin ku bai para den rei tuma bo kuminda. Y tu comida se te va a llevar a la mesa. Bo tin un drink No vas a tener included. que pararte a buscarla. Tienes una bebida ya incluida. Esei ta e parti di VIP. Y esa sería la sección de VIP. I e parti di VIP su kuminda ta bai ta solamente kuminda di Pasku, manera nos I konosé, ayaka, ham i tur e otro kosnan derbei. Y la parte del VIP, la cena que ellos van a recibir va a ser un plato típico de aquí navideño, con hallaca, jamón, etcétera. I mi ke bisa boso, aña pasá e promé plato ku a kaba tabata esei. Y quiero decirles que el año pasado de todas las naciones, ese fue el primero que se acabó. Despues bo tin e otro nashonnan. Claro, también estaban las otras naciones muy bien que se acabaron. Nos ta bai tin treshen seated, ¿Qué va a pasar? VIP. En VIP vamos a tener 300 asientos disponibles. I pafó, dus I esnan ku tin ku bai tuma nan mesun kuminda ku ta bai wòrdu haya e, e, ku nan por kis entre nashonnan. Y aparte, afuera, alrededor de ellos va a estar todas las otras carpas con todas las otras Ta bai tin naciones kuatroshen disponiendo sinkuenta so. de 400 comidas también de diferentes Kuatroshentos nacionalidades. sinkuenta, ke men no ta bai ta 450. manera aña pasá ku tur hende tin ku para den rei ochoshen hende tumando nan kuminda ku a tuma tempu. Ya? Entonces no va a suceder como el año pasado que 800 personas tienen que pararse en la fila para buscar la comida. Dus ruman, kos pa bo hasi den tempu di Pasko ta bai tin kinan sigur. Entonces, mis hermanos, cosas para hacer en la temporada de Navidad, aquí va a haber seguro. Bin huntu, bin gosa. Vengan juntos, vamos a gozar. Nos ta probechá di e momento. Vamos a aprovechar de ese momento. Pa nos evangelisá. Para que también evangelicemos. Pa nos pasa dushi hunto. Para que disfrutemos en juntos. Y pa nos recaudá fondo. Y para que recaudemos fondos. Pa e edificio kinan ku nos Para ta este kumprando. edificio que estamos comprando. Amén. Amén. Dios bendishoná bo. Dios les bendiga. Mi ke pidi bo, duna bo Quiero nomber. pedirles, den su nombre. Si bo ke yuda nos pa traha e dia ei, si bo ke Sí. yuda nos bende karchi. Si quieres ayudarnos a trabajar en ese día, Y si si bo quieres ke tuma ayudarnos a vender tarjetas. Parti den loke nos ta hasiendo den Y formar parte de lo que e estamos parti di haciendo. Entretenimiento. Entretenimiento, den e nomber Si quieres ser Jesús. parte del Mi no ke yama entretenimiento. entretenimiento, pasobra eigenlijk e ta mas ke esei. Pero no es simplemente un E ta un entretenimiento, es mucho mensahe ku más. ta Es wòrdu un duná. mensaje que se comparte. Está bien? Ministracion. Es una ministración. Danki, esposo. Ok? Si tin kalke pregunta, Si hay please cualquier acerca mi. pregunta, por favor, Corda acérquense bon, a tin mí. solamente 15 mesa pa dia 25, Adentro, el día 350 pa VIP session y 450 pa e parti di cuminda. Si nos por a bende mil un shen y cincuenta, nos por bende tur esakinan. Amen? Solamente hay Usted ta bira 350 menos. aquí adentro, 350 de VIP, 450 en entrada general. Y si pudimos el año pasado vender 1150, ahorita seguro podemos vender eso. Y mi ke bisa boso esaki. Dios por dunami e idea, pero sin bosonan. E ta keda Mira, idea. Dios puede, te digo esto, Dios me puede dar ideas, pero si ustedes no cooperan y no estamos en esto, entonces va a quedar en una idea. Asina aki ta ku mi Entonces, mester pa boso yuda. necesito que me ayuden. Amèn? Amén. Dios bendishoná. Dios les bendiga. Shetori 15. 15 minüt, ménos ku mi ainda, mas si 20, mi ainda ta 20 minüt. Of no, Rembert? Bo ta kumi, no? Bo ta kumi, no? Bo ta filmi, no? Administrá tempu. Anyway. Uh, rumannan, nos tin tambe nesesidat pa hendenan traha den media. Hermanos, tenemos también necesidad para personas que puedan trabajar en media. Ta papiando di diseñá, Esto, estamos hablando de diseñar, proyektá, proyectar, produsí producir, i vooral den e área di diseñá. especialmente en esa área de diseñar. Santa mira aki diseñar. un diseño tremendo. Bien, ven aquí diseños tremendos que Nos vieron. ruman Dion ta tras di tur esaki. Nuestra hermana Dion es la que hace todo eso. Hasiendo un tremendo trabou. Esta máster. Al mismo tiempo, Al mismo tiempo, probechando ku nos ta e ta bai train hendenan pa diseño, aprovechando que ella va a entrenar personas para con lo que es hacer diseños y eso, e tin un kompania ella tiene su compañía i e ta bai provee training pa y va a proveer entrenamiento rumannan ku tin empresanan chikitu den iglesia. para hermanos que tienen empresas pequeñas en la iglesia que quieren aprender a hacer eso. Kon pa manehá medionan sosial, Cómo manejar medios sociales, kon pa hasi diseño. cómo hacer diseños. Um, e ta duna e servisio ei e mes tambe. Ella da ese servicio ella mismo también. I e ora ei um, el a hinka un pakete den otro. Ella hizo un paquete Kaminda nos ta train esnan ku ke bira mas parti di nos media team. donde entrenamos a aquellos que quieren ser parte de nuestra eh, equipo, de nuestro equipo de media, Pero tambe e empresarionan akinan di negoshi chikitu pero también los empresarios de ku negocios mester pequeños ayuda den e parti di diseño ku tipo kosnan. que necesita ayuda en eh, eso de los diseños y M'a todo manda eso. varios um, plachinan ariba, si mi por haña nan proyektá. Por please. favor, nos a manda, si nos por haña nan proyektá aki riba nan. Ok, anyway. En todo kaso, mañan ruman Dion, En todo caso, Shetor, mañana a las 7 la hermana Dion e ta bai duna un introdukshon di tur esaki. va a dar una introducción de todo lo que es esto Aki tras nan mes na GSCC. aquí mismo en GSCC. Dus tur empresarionan chikitu. Pues todos los empresarios I pequeños tur esnan ku ke forma parti di nos team di media, di y vooral todos den los que área di quieren tomar diseño. parte de esa área de diseño de media aquí en GSCC Boso por bin akinan. pueden venir. Pa esnan ku empresa chikitu, Para aquellos con la empresa pequeño, ta bai tin un kobransa chikitu. va a haber un costo pequeño. Pa esnan ku ta bai traha den iglesia, esei di mes ta iglesia ta kubri esei. Automáticamente para los que van a trabajar en la iglesia, la iglesia lo va a cubrir. E ora bo por aserká ruman Dion direktamente Pues puedes acercar a la hermana Dion i directamente duna boso nòmber. y pueden dar su nombre. Ok? Amén. Jammer ku nos no tin e proyekshon, pero nos ta bai mand'é den e chatnan, anto ora boso por aserká ruman Dion libremente. Lo vamos a mandar en los chats y así ustedes pueden acercar a la hermana Dion libremente. ¿No? Dion, ¿no hay? Pastora mande. Sí, m'a mand'é. Anyway, en todo kaso, nos ta ban over awor akinan pa e ofrenda. En todo caso, vamos a pasar ahora para la ofrenda. Tanten ku nos rumannan ta prepará, nos ta bai hasi orashon. Mientras que los hermanos preparan, vamos a hacer la oración. Señor Dios, nos ke gradisí bo pa Señor tur kos. Dios, te queremos dar las gracias por todo y Bo ta para un todo. bon Dios, un gran Eres Dios. un buen Dios y un gran Dios. I bo no ta faya nos. Y no nos fallas Den nunca. nada bo a faya nos. En nada nos has I fallado. nunka lo bo faya nos. Y nunca nos fallarás. Bo ta un Dios fiel. Eres un Dios fiel. I bo palabra ta Y tu indiká palabra indica kon nos tin ku duna. cómo tenemos que dar. Den tur detayes. En todo detalle. I nos ke gradisí bo Y te queremos dar las pa e gracias instrukshonnan aki. para estas Paso instrucciones. klaramente for di bo palabra. Porque claramente desde tu palabra, Bo ke pa komo yu nos ta próspero. tú quieres para que como hijos seamos prósperos. I pa nos ta den Y abundansia. para que podamos estar, tener I nos abundancia. ke gradisí bo p'esei. Y te queremos dar las gracias por eso. Nos ta ora pa kada hogar. Oramos por cada hogar. Pa kada hogar tin mas ku Para que sufisiente. cada hogar tenga más que Pa nan suficiente. mes i bendishoná Para otro. sí mismo y para bendecir Nos ta a ora pa e otros. kas aki tambe. Oramos por esta casa también. Por tin mas ku Para sufisiente. que pueda tener más que Pa asina suficiente. ku e evangelio Para que así el por evangelio alkansá esnan di e pais aki. pueda alcanzar todos aquellos de Pero esta pa- tambe este país. e nashonnan. Pero también las naciones. Den e nòmber di Kristu En el nombre Hesus. de Cristo Jesús. Segun bo pueblo duna, bendishoná Mientras nan que tu pueblo esté dando, bendígalos. rikamente i grandemente. Ricamente y grandemente. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Amèn. Amén I y amèn. amén. Boso por bin Aleluya. dilanti i duna na Señor. Pueden venir adelante y dar al Señor. Amén. Aleluya. Eso Gloria a estuvo Dios. bueno. Dios ta bon. Tata, nos ke ora pa nos ruman Edgar. Oramos para nuestro hermano Edgar. Abo lo dun'é fabor. Que tú le vas a dar favor. Ku e ofisialnan. Con los oficiales. Pa asina ku su estadia por wòrdu Para konfirmá. que así su estadía pueda Y ser alargá. confirmado y alargado. Pa asina ku Señor e por glorifiká bo Para nòmber. que así pueda seguir glorificando I tu nombre. kumpli ku e propósito ku bo Y tin p'e pa aki na cumplir Aruba. con el propósito que tú tienes para él aquí en Aruba. Nos ta deklar'é un echo. Declaramos eso un hecho. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Amèn i amèn. Amén y amén. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria a Dios. Awe meinta nos a kuminsá ku e serie E Poder di Asosiashon. En esta mañana habíamos empezado con la serie que se llama El Poder de la Asociación. I nos ta bai ku serie dos awe nochi. Seguimos con la serie número 2. I nos a bisa ku e serie dos lo bai trata e parti di asosiashonnan den un forma ekspandí. Y dijimos que vamos a seguir con la parte que vamos a tratar, que es de la asociación expandido. Amén. Ok? Um, bo tin ku ègt wak serie number uno. Tienes que realmente ver la serie número uno si no Pa, lo viste. eh, eh, pa bo por sluit e aan of konektele na serie dos. Para que lo puedas así conectar en la serie 2. Mi ke pidi Con tur la hende, serie 2. please, tuma asiento. Quiero pedirle a todo el mundo que por Ban favor tomen tur huntu, ban asiento. partisipá. Y así juntos vamos a Ora bo participar. kana, papia, etcétera, bo ta distraí otro hende. Porque cuando caminas, hablas y eso vas a estar Y distrayendo por a algo ta otra distraí persona. ami tambe. Y también me vas a distraer a mí. Ami ta distraí fácilmente. Porque yo soy fácilmente distraído. Y automáticamente mi ta interpreté como bo no ta interesá. Y automáticamente lo interpreto como que no estás interesado. Anto esei ta brua tur mi chip. Y eso cambia y, y, y bruja. E ta Revuelve distra- mi e ta chip. distraí mi, ku otro palabra, ok? Revuelve mi chip. Bueno. All right. Ban um, kuminsá. Pues vamos a empezar. I den serie uno nos a habri ku Proverbionan diestres versíkulo binti. En serie 1 habíamos abierto con Proverbios 13:20. I laga nos lesele. Y vamos a leerlo una vez más. E ta bisa, Esun Dice ku anda así. ku hende sabí lo ta sabí, ma un kompañero di hende bobo lo sufri daño. Dice así, Camina con sabios y te harás sabio. Júntate con necios y te meterás en dificultades. Dus akinan bo ta mira e poder di asosiashon ta manifestá su mes kaba. Pues aquí puedes ver ya el poder de asociación que se manifiesta. Kana ku hende sabí, lo bo ta sabí. Camina con sabios y serás sabio. Asosiá bo mes ku hende sabí, lo bo ta sabí. Júntate con necios y asóciate con sabios y serás sabios. Ma si bo ta kana ku kompañeronan ku ta bobo, Pero si caminas con necios, ku otro palabra, no ta kana konforme palabra con di otra Dios, palabra, los que no caminan Pasobra conforme hende a la bobo palabra ku de no Dios. ta kana konforme palabra di Dios, Beibel ta kalifik'é komo bobo. Porque una persona que no camina conforme a la palabra de Dios, la Biblia lo califica E como hende un lo necio. sufri daño. Y esa persona sufrirá daño, dice la palabra. Amèn? Amén. Gloria na Dios. Tata, Gloria a danki pa Dios. bo palabra. Padre, gracias por tu palabra. Laga nos flui awe nochi. Que podamos fluir en esta noche. I laga nos siña awe nochi. Y que podamos aprender Laga en nos esta krese noche. i wòrdu crecer transformá. Y ser transformados. Den mente i En komportashon. mente y en nuestra Den comportación. e nòmber di Kristu En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. Esnan online tambe meskos. Y los en línea también. Den nòmber igual. di Hesus. En el nombre de Cristo Jesús. Amèn i amèn. Amén y amén. Nos Aleluya. a definí kiko men kana ku esnan sabí. Hemos definido qué significa caminar con los sabios. I mi no ta bai ripití djis, mi ta bai yega na e konklushon. No voy a repetir todo lo que dije esta mañana, a bisa solamente voy a cana con el concluir. sabio. Dijimos, camina con el sabio. Ta ku bo ta sigui, Es que tú sigues, bo ta familiar ku, que eres familiar con òf bo ta práktika, o practicas, òf mihó bisa bo ta asosiá bo mes o mejor dicho, te asocias ku habilidatnan práktiko con habilidades prácticas di un kompañero de un compañero òf un instruktor o un instructor ku a komprondé que entendió kon mester biba un bida eksitoso. cómo hay que vivir una vida exitosa. Dus kana ku e sabio Pues caminar con el sabio ta basta profundo den su definishon. es bastante profundo en su, en su definición. I djei nos a bisa Y después hemos dicho ku den e arena di asosiashon que en la arena de asociación tin e sabiduria di deasosiá bo mes hay la sabiduría de saber de asociarte, òf kana desasociarte, den un asosiashon limitá o caminar en una asociación limitada, òf manera nos a papia awe nochi o como hablamos en esta noche, ekspandé bo asosiashonnan. expander nuestras asociaciones. Amèn? Amén. Awe nochi tambe mi ta bai ripití e notanan di banda ku mi a duna awe meinta. En esta noche también voy a repetir las notas de lado que he dicho en esta mañana, Pa asina ku nan niun hende haña un ekskusa para que así nadie consiga una excusa pa bai hasi kosnan ku nan no mester hasi. para hacer cosas indebidas. Pasobra semper bo ta haña esei. Porque siempre encontramos, Bo tin nos un grupito encontramos con chikitu eso. ku ta hasi bon uso di benefisionan. Que hay un grupo pequeño que hace uso de buenos beneficios, Pero hopi bia bo ta haña e otro pero muchas veces conseguimos ku aquellos ta haña un excusa que buscan cualquier excusa pa bai hasi algu ku no ta bon. para hacer algo que no es debido. P'esei e notanan aki na banda. Por esto estas notas de lado. Komo individuo, Como individuo, nos tin ku kòrda ku komo iglesia nos ta bon samaritanonan. debemos recordar que como iglesia somos buenos samaritanos. Dios no ta dòmp hende. Dios no tira a las personas I Dios no afuera, ta laga hende tira abou tampoko. ni tampoco dejará a la persona ahí tirado en el piso. Kon bo ta trata ku un hende ¿Cómo tratamos con una persona? ta bai te na e punto ku abo no ta eksponé bo mes na kaida. Llega hasta un punto donde tú no te puedes exponer a la caída. E tema di asosiashon aki tin ke ber ku bo kresementu spiritual. Este tema tiene que ver con tu crecimiento Tin ke ber ku bo espiritual. avanse. Tiene que ver con tu avance. Pero e no por bai a kosto Pero no puede ir a costo di bo propio kaida. de tu propia caída. Bo sa wak e balans? ¿Entendieron el balance? Pero mas aworó mi papia mas di esei. Pero ahorita vamos a hablar más de eso. Nos mester ta hopi kouteloso tambe. Tenemos que también ser muy, muy cautelosos Ora nos ta papia di asosiashonnan. cuando hablamos de asociaciones. Nos tin ku distinguí asosiashonnan Tenemos que ku distinguir hende asociaciones de personas i ora bo ta asosiá bo mes ku henter un iglesia. y cuando te asocias con una iglesia completa. Loke mi ke men ta esaki. Lo que quiero decir es esto. E komportashon raro di un òf dos persona La comportación rara de una o dos personas no ta nifiká ku henter iglesia ta malu. no significa que toda la iglesia es mala. Tin hende ta straño. Hay personas que son raras. Ora dos òf tres hende ta den un proseso pa kambia, Cuando dos o tres personas están en un proceso, se encuentran en un proceso de nan ta cambio, yama pastor ku iglesia i tur hende malu. llaman pastor, iglesia y Raimundo y todo el mundo como malo. I nan ta haña un exkusa pa kore bai. Y reciben, consiguen una excusa para irse. Nos mester wak e parti akinan hopi bon. Tenemos que ver esta parte muy bien. Amen. Amén. So si no, bo ta eksponé bo mes niun hende mas. Porque si no, te estás exponiendo a ti mismo y a Dios nadie ke más. prosesá bo, pero kada bes bo ta haña un ekskusa pa sali for di e pòchi mata. Porque Dios te quiere procesar, pero siempre consigues una excusa para salirte de, del, el, del matero, sí. Así E es. úniko motibu bo ta laga un iglesia El único motivo que dejas una iglesia den e forma di asosiashon de la forma de Estoy hablando de asociación. Ta ora e iglesia no ta kana konforme e palabra di Dios. Es cuando la iglesia no camina conforme a la palabra de Ta ora e Dios. pastor ta den piká Es cuando el pastor está en pecado i kosnan asina. o cosas por el estilo. Amèn? Amén. Matrimonio tambe. Matrimonios también. Si bo ta kasá, Si estás casado, e mensahe aki no mester wòrdu interpretá komo un rason pa bai divorsiá. este mensaje no tiene que ser interpretado con una razón para que te divorcies. Òf pa bo makiná pensamentunan tresiendo divishon i separashon den bo matrimonio. O maquinar pensamientos para traer división o separación en tu E matrimonio. mensahe aki no ta p'esei. Este mensaje no es para eso. Si bo a skohe pa kasa, Si escogiste para esun ku na casarte komienso ku tabata un angel, con aquel que en principio era un angelito, o konfia Dios angelita, pa e transformá bèk den e angel ei. entonces confíale a Dios para que se transforme de nuevo en ese angelito. o Keda riba bo angelita. rudia te ora e bira angel bèk. Sígate sobre tu, siga eh, orando sobre tus rodillas para que cambie Por de ta nuevo. Dios ke hasi un intersesor di bo. Quizás Dios quiere hacer de ti un intercesor. Bo ta kòrda dia tabata un angel? ¿Te acuerdas cuando pensabas que era un Bo ta kòrda ángel? dia tabata duchi, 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 duchi? ¿Te acuerdas cuando todo era amor, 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 amor? Den un kaso asina divorsio no ta e solushon. En un caso como este, el, la- el divorcio no es una solución. Konfia Dios pa su, de su, su intervenshon divino. Confía a Dios para su intervención divina. Konfia Dios pa su transformashon. Confíale a Dios para su transformación. Bèk na e angel. De vuelta a ser ese ángel. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Awor si bo ta en buska de Ahora si estás en busca un hende de pa kasa kuné, alguien para casarte, bo mester ta na Bo mester ta te dilanti di e stul. Tienes que estar hasta adelante en la silla. Tumando nota pasobra e Tomando mensahe ki ta nota, pa bo. Porque ya sabes que es para ti. Amén. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Ora bo ta skohe un pareha, Cuando estás escogiendo tu pareja, bo tin ku buska un hende ku ta saka e mihó di bo i no e pió. tienes que buscar una persona que saca lo mejor de ti y no lo peor de ti. I e mensahe aki ta perfekto p'esei. Y este mensaje es perfecto para eso. Amén. Amén. Awor nos por sigui. Y ahora podemos seguir. Nos ta bai papia di asosiashonnan ekspandí. Vamos a hablar de asociaciones expandidas. Proverbionan diestres binti Proverbios 13:20 ta papia di un asosiashon ekspandí. habla de una asociación expandida. E ta hasi un kontraste bèrdat Hace un contraste, sí, entre kana ku e sabio entre caminar con el sabio pa bo karakter por wòrdu moldeá, para que tu carácter sea moldeada, pa Dios por aliñá bo para destino que Dios pueda alinear tu i destino pa Dios por definí bo y futuro. para que Dios pueda definir tu futuro. Pero al mismo tiempo e ta bisa, Pero al mismo tiempo también Anten ku bo ta dice kana ku e sabio, que mientras que caminas con el sabio, evitá kompañerismo ku bobonan. evita acompañar bobos, necios, Paso nan lo pone bo sufri daño. porque ellos harán que tú sufrirás daño. Pero kana ku e sabio, Pero caminar con el sabio no mester bai ku pensamentunan di deasosiashon no tiene que ir con pensamientos de òf desasociación asosiashon limitá, o asociaciones limitadas, pero e tin ku bai den su forma pleno i puro. Amèn? pero tiene que ir en su forma pleno y Pa pura bo por saka e provecho di e sabiduria for di e asosiashon ei. para que puedas sacar provecho de la sabiduría de esa asociación. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Ban tiki mas profundo. Vamos un poquito más Mateo profundo. 4, 19. Mateo 4, 19. Ban les'é. Vamos a leerlo. E ta bisa einan. Dice Nada. ahí, Oh, sí. Jesús los Lo llamó. allí. Jesús los llamó, vengan, síguenme o síganme y yo les enseñaré cómo pescar personas. Amén. Ya, na papiamento, Jesús a bisa, Siguimi y mi lo hasi boso piscadó di hende. Dus, den principio Jesús ta bisa, Pues en el principio Jesús dice, Mi ta crea, o Soy mi ta wor, me- I am He made sido by creado. what I follow. Dus mi ta, mi ta bira conforme ken mi ta sigui of ken mi ta sigui. Me convierto conforme a quien o a lo que sigo. Esei e ta bisa. Amén. Eso es lo Usted, que dice. Sigui mi y Me mi convierto lo hasi bo. En. O sea, sígueme y yo te haré. Amen. Amén. Den asosiashon ekspandí. En asociación expandida. Bo ta sigui un hende mas sabí ku bo. Sigues una persona más sabio que tú mismo. I e sabiduria den dje lo hasi bo. Y esa sabiduría que está en esa persona te hará a ti más I e sabio. sabiduria ku tin den e persona ei. Y esa sabiduría Un que hay en esa persona persona, eksitoso. Una persona Den un exitosa. área espesífiko. En un área específica. Bo ke e sabiduria den su plenitut. Quieres esa sabiduría en su plenitud. Bo no kier. No quieres. Pa den e asosiashon ei. Para que en esa asociación. E asosiashon ei ta limitá. Esa asociación sea limitada. Òf bo ta bo ke bai mas ku bo ke keda. O quieres mas irte que quedarte. Amèn, boso ta aki? Amén, están aquí? Gloria a Dios. Gloria a Dios. E prinsipio aki nos ta hañ'é bèk. Este principio lo encontramos de Den nuevo vários pasashinan bíbliko. en varios pasajes bíblicas. Ban wak den Génesis diestres, Vamos a ver sinku en i seis. Génesis 13, 5 y 6. Awor Lot, kende a bai ku Abraham, tambe tabata tin karné, baka i tènt. I e tera no tabata sufisiente pa nan keda biba huntu, pasobra nan propiedatnan tabata asina tantu ku nan no por a keda huntu. Ok. Lot, quien viajaba con Abraham, también se había enriquecido mucho con rebaños de ovejas y de cabras, manadas de ganado y muchas carpas. Pero la tierra no era suficiente para sustentar a Abraham y a Lot si ambos vivían tan cerca el uno del otro con todos sus rebaños y manadas. Wak versíkulo sinku. Mira el versículo 5. Lot kende a bai ku Abraham, òf mihó bisá, Lot ku tabata asosiá ku Abraham. Lot que se había ido con Abraham o que se asoció con Abraham. Asoció con Abraham. Nos ta mira akinan ku Lot Vemos aquí que Lot a benefisiá su mes se benefició for di e poder di un asosiashon ekspandí. Desde ese poder de una asociación expandida. Dor di kana ku Abraham. Por caminar con Abraham. Dor di kana ku e sabio. Por caminar con el sabio. Abraham a prosperá. Abraham prosperó. I Lot tambe a prosperá Y Lot kuné. también prosperó con él. Entonces, wak bon ku ken bo ta kana. Así que mira bien con quién caminas. I no sea emoshonal. Y no sea emocional. Ku e persona ku bo ta kana kuné. Con la persona con quien andas. Lot no tabata tin niun pacto cu Dios. Lot no tenía ningún pacto con Dios. Pero e tabata asocia cu un homber Pero cu si estaba ta tin pacto cu Dios. asociado con un hombre que sí tenía pacto con Dios. Esey ta e poder di asociacion. Esa es ese poder de Esaki ta un asociación. asociacion cu ami kier pa e ta expandi. Esto es una asociación que yo quisiera que se expandiese en mí. Sara Sara no por a duna lus. no pudo dar a luz. Pero e tabata kasá ku e hòmber ku ta tin un pakto ku Dios. Pero estaba casada con el hombre que tenía Aló, un aló, pacto tiene con que Dios. den. Aló, aló, Si bo ta aló. buskando un hende pa kasa, wak pa e tin un pakto riba su bida. Si estás buscando con alguien para casarte, mira que tenga un pacto sobre su vida. Paso segun bo bai Porque según que tú i Dios andes prosper'é, y Dios lo prosperará, abo a él, tambe lo prosperá. tú también prosperarás. Amén. Sea sabia. I si abo tin pakto riba bo bida, Y si tú tienes pacto sobre tu vida, wak bon ku ken bo ta bai kana, mira bien con quién andas. paso no ta tur hende por handle bendishon. Porque no todo el mundo puede andar, o sea, sabe Tin hende cómo ta abusá di tratar bendishon. con bendiciones. Tin hende porque ta maltratá bendishon. Hay algunos que Tin hende maltratan no y ta abusan gradesido ku de bendishon. bendición y hay otros que no son agradecidos de su bendición. Dime con quién andas y diré quién eres. No ta tin un forma. No había una forma Pa Sara muri sin haña yu. Para que Sara muriera sin conseguir un bebé. Pa motibu di e pakto ku tabata riba Abraham su Por bida. el motivo del pacto que estaba sobre la Génesis vida de binti seis, Abraham. versíkulo kuater. Génesis 26, versículo 4. Dios a bisa Abraham, Lo mi multipliká bo desendientenan manera e streanan di shelu, i lo mi duna bo desendientenan tur e den tur e teranan aki, i den bo e desendientenan tur e nashonnan di mundu lo ta bendishoná. Haré que tus descendientes sean tan numerosos como las estrellas de los cielos, y les daré todas estas tierras. Y mediante tu descendencia, todas las naciones de la tierra serán bendecidas. Bo ta wak e poder di asosiashon? ¿Ves poder de asociación? E muher aki lo no por a muri sin duna lus. Esta mujer no Si no e pudiera promesa haberse aki muerto no por sin dar a activá. luz, porque si no este poder no se hubiera activado. Wak bon ku ken bo ta kana. Mira bien con quién andas. Awor akinan nos mester ta kouteloso. Ahora aquí tenemos que ser muy Manera mi a bisa cautelosos. awe meinta. Porque como dije en esta Paso mañana, si bo ta un influencer, porque si eres un en- un persona ku un ta per- una persona influyente, que, que, que es que influye, bo bo midí di desasosiashon ta bira krítiko. tu medida de desasociarte se pone crítico. Esnan rònt di bo mester di bo. Porque los que están a tu alrededor necesitan de ti. Dikon? ¿Por qué? Pa abo elevá nan di. Mi, mi tin ku siña bo e kos aki, si no ta bai sona un poko bruto, pero pa bo hiba e hende na un nivel di buey. Para que tú le lleves a esa persona a un nivel de buey. Si bo no a bin awe mainta, bo no ta komprondé. Si no viniste en esta mañana, no entiendes lo del buey. Deuteronomio 22, versíkulo 10, Deuteronomio 22, 10, ku ta kaminda Pablo que es donde Pablo a saka yugo desigual. sacó lo que se, es, lo que se dice yugo desigual. Dja akinan el a sak'é. De aquí lo sacó. Akinan palabra di Dios ta bisa na e pueblo hudiu. Aquí la palabra de Dios dice al pueblo judío. No plug e tera ku un buey i un buriku mará huntu. No ares con un buey y un burro unidos al mismo yugo. Bo sa kiko ta skibí einan, anto? Saben lo que está escrito Mi ahí, tin ku ¿verdad? prepará e tera pa sembra. Tengo que preparar la tierra para sembrar. E tera ei ta duru. Esa tierra es dura. E ta rekerí un mashin Requiere una máquina i dos buey. y dos buey Pa ranka e mashin ei para arrancar esa i pa máquina, habri e tera, para así abrir la pa tierra, simia wòrdu tirá den dje, para que puedan i echar pa la un kosecha semilla, sali for di para dje. que así la cosecha pueda Pero si salir. bo ta bai kana ku un buriku Pero si caminas con un burro i abo ta un buey, y tú eres un buey, ta bai tin yugo desigual. va a haber yugo desigual. Paso abo ta e buey i bo ta grandi. Porque tú eres el buey y tú eres I bo tin grande. forsa. Y tienes fuerza. I bo ta konsistente. Y eres consistente. I bo ta serio. Y eres serio. Hende por dependé riba bo. Las personas pueden depender Awor de bandi ti. bo tin un buriku. Ahora al lado tuyo hay un burro. E ta kana ora e kier. Camina cuando quiere. E ta bai unda e kier. Va donde quiere. Su size ta mas chikitu. Es más pequeño. I nos ta bai tin un problema. Y vamos a tener un problema. So e buey awor tin ku ranka. Porque ahora ese buey tiene E que parti ku e buriku arrancar no kier hasi. esa parte que el burro no quiere hacer. Bo ta bai Trabajo gasta doble. mas energia ku lo debido. Vas a gastar más energía de lo que deberías gastar. I pa motibu di e buriku, Y por el motivo del burro, en bes di hiba e mashin stret dilanti, en vez de que lleve la máquina dire- e derecho mashin hacia ta bai adelante, zigzag rond. la máquina va por donde quiera. Paso bo ta hinkando bo tempu Porque estás metiendo tu mas den tiempo stret e buriku más en ku bo ta enfoká den bo destinashon. más de más para enderecer el burro que lo que tú tienes que hacer mismo. O mehor dicho, llegar a tu destinacion. Llegar a tu destinación, sí. I kiko ta pasa ku tur e simianan ku bo tin ku tira den e buraku? ¿Y qué pasa con todas esas semillas que tienes que echar Hopi en el simia ta hueco? bai disperdí. Muchas semillas se pierden Nan no ta kai den buraku pa nan muri i pa un kosecha sali. porque no caen en el hueco para que después se mueran y se conviertan Un en simia cosecha. ku no wòrdu sembrá no por bira un kosecha. Una semilla que no es sembrada no puede convertirse en cosecha. Asosiashonnan malu. Asociaciones malas. Desigual. Desiguales. Problemátiko. Problemático. Malbado. Ma- malvados. Ta stroba henter bo futuro. De, estorban tu Ta futuro completo. daña henter bo destinashon. Dañan tu destinación. Slow bo proseso. Hacen que tu proceso sea más I lento. bo por muri promé ku ora. Y puedes hasta morir antes de So pa tiempo. deal ku un buriku no ta fásil. Porque para tratar con un burro no es fácil. P'esei bo mester tin kuidou. Por eso tienes que tener cuidado. So Beibel ta bisa nos pa nos renová nos pensamentunan. Porque la Biblia nos dice que tenemos que renovar nuestros Hopi di nos tin ku pensamientos. sali for di e maldishon di buriku Amén. i yega Amén. na e unshon di buey. Muchos de nosotros tenemos que salir de la maldición de ser un burro A llegar en la bendición de ser un buey. I komo bon samaritano, Y como buen ora samaritano, bo mira un hende tirá abou, cuando ves una persona tirado bo allá no abajo, por desasosiá bo mes di dje. no puedes I simplemente lag'é pa su kuenta. desasociarte y dejarlo ahí I por su foral cuenta. si e ta abou pidiendo ayuda, yuda mi. Especialmente si está ahí pidiendo ayuda E y te bon dice, "Ayúdame". samaritano ta para. El buen samaritano se E para, ta bai eibounan. va allí, E ta lant'é for di lo eibounan. levanta de ahí I e ta siñ'é kon pa ta un buey. y lo enseña cómo ser un buey. Foral si e kier siña. Especialmente si quiere ser enseñado. Dus e proseso di desasosiá bo mes Pues ese proceso de, de- desasociarte tin ku bai guiá dor di e Spiritu di Dios. tiene que ir guiado por el Espíritu de Si Dios. no, bo ta bai maltratá i abusá hende. Si no, vas a maltratar y abusar de las personas. No Amén. esei so. No solamente eso. Mi tin ku kuida e unshon di buey ku ta riba mi. Tengo que cuidar la unción de buey que está sobre mí. E ta un grasia ku Dios a duna mi. Es una gracia que Dios me ha dado. Bo no por eksponé bo mes di tal forma No puedes exponerte de tal forma ku e maldishon di buriku ta kai riba bo que la maldición del burro cae sobre ti i stroba bo unshon di buey. y estorba tu unción de buey. Nos ta aki. ¿Estamos aquí? Gloria a Dios. Gloria a Dios. Ban wak Levítikonan diesnuebe diesnuebe. Vamos a ver Levítico 19, Ku tambe ta 19, papia di yugo desigual. que también está hablando de yugo desigual. Warda mi statutonan, Señor ta bisa. No laga dos diferente sorto di bo bestianan rasa ku otro, ni sembra ku bo kunuku ku dos diferente sorto di simia, ni bisti un paña na bo kurpa di dos diferente sorto di tela kombiná. Deberías obedecer todos mis decretos. No cruces dos animales de diferente especie. No siembres de campo con dos clases ay, distintas de semillas. No uses ropa tejida con dos clases diferentes de hilo. Sande, ¿Están dikon? ahí? ¿Por qué? Ora bo kue algu di un kalidat inferior. Cuando tomas I kue bo algo kalidat de una eh, calidad inferior, i y algu di tomas kalidat haltu meskla tu nan, calidad, que es algo de, de, Ki bo ta kere de e calidad produkshon ta alto, bai ta? y lo mezclas, ¿qué crees? Algu dañá. Va a ser la producción. Algu inefektivo. Algo dañado, inefectivo. Algu ku no ta kompletamente bon. Algo que no es completamente Nan bueno. mester ta kompatibel. Tienen que ser compatibles. Esei Señor ta bisa. Por eso el Señor te dice, Pa desendensia di tur kos por ta igual. para que la descendencia de todo pueda ser igual. Wak pa bo no meskla kos bruanan den otro. Mira, para que no mezcles cosas y lo pongas, em, ¿cómo se dice? Enredado. Wak bon ku kua buey bo ta kana. Mira bien con cuál buey andas. Ku e no tin kara di buey i e no tin komportashon di buey. Que no tenga cara de buey y después su comportación no sea de buey. Òf e ta mustra manera un buey pero tin un buriku grandi den dje. O se ve como buey, pero cuando vayas a descifrarlo es un burro grande. Rei Saul. Rey Saúl. Ban lesa un ekspreshon hopi poderoso den 1 Samuel dies pa diesdos. Vamos a leer una expresión muy poderosa en Primera de Samuel 10, de 10 a 12. Ora nan a yega aya na e seru, ata un grupo di profeta a bin kontr'é, i e spiritu di Dios a bin riba dje ku poder. Asina ku el a profe, ta papiando kinan di rei Saul, asina ku el a profetisá meimei di nan. Mi ta sigui lesa bai, despues pastor a da kos. I a sosodé ku ora esnan ku tabata konosé, esta rei Saul, ántes a mira ku awor e tabata profetisá huntu ku e profetanan, nan a bisa otro, Kiko a pasa ku e yu hòmber di Kis? Saul tambe ta meimei di e profetanan? I un hòmber ku tabata ayanan a kontestá i a bisa, Awor ta ken ta nan tata? P'esei esaki a bira un proverbio, Saul tambe ta meimei di e profetanan? Cuando Saúl y su siervo llegaron a Gibea, vieron un grupo de profetas que se les acercaba. Entonces el Espíritu de Dios vino poderosamente sobre Saúl y él también comenzó a profetizar. Cuando los que conocían a Saúl se encontraron, se enteraron de lo sucedido, exclamaron, ¿qué? ¿Hasta Saúl es profeta? ¿Cómo se convirtió el hijo de Cis en profeta? Además, uno de los que estaban ahí dijo, cualquiera puede convertirse en profeta sin importar quién sea su padre. Este es el origen del dicho, hasta Saúl es profeta. Ku otro palabra, Con otra palabra, poder di asosiashon. poder de Tabatin asociación. un kompania di profetanan. Había una compañía de Spiritu profetas. di Dios tabata riba El nan. Espíritu de Dios estaba sobre Nan ellos. tabata profetisando. Estaban profetizando. Manera rei Saul a yega serka. Así cuando Saúl, Spiritu el di rey Dios a Saúl transferí di nan, dale. llegó, el Espíritu de Dios transfirió I di de repente ellos el a kuminsá y le dio. profetisá. Y, y él también empezó a, a E profetizar. de kompai repente. aki ku tabata 0,0. Este hombre que era nada, De repente a bira manera un profeta. de repente se convirtió como un Esei ta profeta. poder di asosiashon. Ese es poder de asociación. Amèn. Boso ta aki. Amén. Están Entonces, aquí. berdaderamente mi ta bira. Pues verdaderamente me convierto. Esun ku mi ta sigui. El que yo sigo. Me convierto en el que yo sigo. Echonan 4, 13. Hechos 4:13. Djis laga boso mira kiko ta pará skibí. Solo quiero que vean lo que está escrito. I e saserdotenan di Júpiter, kende su tèmpel tabata keda djis pafó di stat, a trese bueynan i koronanan di flor na e portanan. No. No. Hechos. No, no, el a kopia kos robes. A mi les'é na spañó. Los miembros del concilio quedaron asombrados cuando vieron el valor de Pedro y de Juan, porque veían que eran hombres comunes sin ninguna preparación especial en las escrituras. También los identificaron como hombres que habían estado con Jesús. Kiko esaki ta bisa? No, awor el a pone bon. Awor, ora nan a mira e konfiansa di Pedro i Juan, esta e korahe, e frankesa di hiba e evangelio dilanti, i a komprondé ku nan no tabata hòmbernan eduká ni siñá, nan a keda strañá i a rekonosé nan ku nan tabata hende ku tabata kana ku Hesus. Boso ta wak poder di asosiashon? Akademia no ta kibra yu. Wake up. Come on, Jack. Come Got on. me there. Bueno, una ma keda worry. Academia no rompe yugo. Academia no rompe yugo. No, mi no ta tin. A pasa esei caba. Um, anyway, poder di asosiashon. Esa es la última palabra que dijiste. Poder Hello. di asosiashon. Poder de asociación. Nan tatin frankesa pa hiba evangelio dilanti. Tenían franqueza para llevar Nan el no evangelio tabata adelante. eduká. No eran educados. Pero e unshon di Dios tabata fluí. Pero la unción de Dios Poder di fluía. Dios tabata manifestá. Poder de Dios se manifestaba. Algu sobrenatural tabata Algo tuma lugá. sobrenatural Hende a keda tomaba asombrá. lugar. Las personas Nan quedaban no, asombradas. Nos a bai skol, pero e gani aki nunka a bai skol ku nos. Como que no, yo, yo fui a la escuela, pero ellos nunca fueron con Akademia no ta nosotros. kibra yugo. Academia no rompe Akademia yugo. no por hasi milager. Academia no hace Ta milagro. esun ungí di Dios ta ungí bo Es pa el hasi ungido de lo Dios es el que sobrenatural. hace Lo sobrenatural. I ke a pasa ku Pedro ¿Y qué pasó con Pedro? i Juan? ¿Y Juan? Nan a bin studia nan a bisa wak. Ah! Vinieron a estudiarlo y dijeron, ah, Esaki ta e rason pakiko e esta poder es di la Dios ta razón por la manifestá. cual el poder de Nan Dios tabata manifiesta. asosiá ku Hesus. Ta p'esei. Estaban asociados con Jesús. Por Ta eso. p'esei. Por eso. Dus tur e hòmbernan aki Pues todos estos hombres a wòrdu elevá na grasianan ku nan no tatin promé. fueron elevadas a gracia que ellos no Pasobra ta cargaban grasia di antes. Dios. Porque era la gracia de Dios. Ami ku bo ta den Cristo Tú y yo estamos pa en Cristo grasia di Dios. por la gracia de Dios. Pa grasia di Dios. Y por la gracia de Ami Dios. abo por hasi loke nos ta Tú y hasiendo den yo Cristo. podemos hacer lo que estamos haciendo en Cristo. Aleluya. Aleluya. Nos ta aki òf nos no ta aki? Estamos Atras aquí, ei nan sí ta o aki? no? Mi duna boso un examen, boso ta pas? Allá atrás están aquí, si les All doy right. examen, pasan o quedan sentados. Nan a wòrdu alineá. Ellos fueron alineados pa sirbi propósitonan mas grandi para servir propósitos más den grandes Señor. en el Señor. Dor di asosiashonnan ekspandí, Por asociaciones expandidas nan por alkansá kosnan pudieron ku alcanzar den nan abilidat natural cosas que en hamas sus habilidades nan lo por naturales alkansá. jamás hubieran alcanzado. Den e debido tempu, En su debido tiempo. mi lo konta boso un testimonio hopi grandi ku a tuma lugá dos siman pasá. Contaré una histo- un, un testimonio muy grande que tomó lugar dos semanas Pero atrás. entre tanto, laga mi duna boso e testimonio aki. Pero mientras tanto, déjame darle ese testimonio. Mi tin ku biaha pa Guyana pa un konferensia di awa um, ku ta bai tin próksimo. Tengo que ir a Guyana para una conferencia de agua que va a venir Anto eh, mi la hefenan na semana Merka próxima. bisa mi, bo tin ku kuminsá plania e buelo. Y mis jefes me dijeron, tiene que empezar a planear el vuelo. I pa yega Guyana no ta fásil. Y para llegar a Guyana no es fácil, Foral for di Aruba. desde Aruba. Dus m'a kuminsá plania. Pues empecé a planear. M'a bin haña un buelo He conseguido un di vuelo militar. de militar. Un buelo ku loko so ta subi riba dje. Un vuelo que solo los locos se montan en ese vuelo. Mi ta yega dos or di mardugá Guyana. Llego a las 2 de la madrugada en Guyana. Viajando for di e dia promé fe mèrdia. Viajando desde el día, día anterior, desde el mediodía. Mi di, mi ta bai riba e buelo aki. Yo dije, voy a tomar este vuelo. Anke niun hende no ta bai, ami ta bai. Aunque nadie se va en este vuelo, yo voy. Ok. Mi ta den un posishon awor akinan. Estoy en una posición ahora Mi tin bai negoshá algu grandi den dianan mi dilanti akinan. que tengo que ir a negociar algo grande en los días por venir. Pero mi no tin e sabiduria nesesario Pero no tengo la sabiduría necesaria pa negoshá e kos ku mi tin bai negoshá den dianan mi dilanti. para negociar esa cosa que yo tengo que ir a negociar en estos días que están Mi por hefe ta venir. bèl mi. Mi jefe me llama Anto e ta bisa mi, Bo sa ken ta riba e mesun buelo ku bo? y me dice, ¿sabes quién está en ese mismo vuelo? Den que mi mes tú?" mi di, Ta ken ta mes loko ku mi? Yo dije, ¿quién es tan loco como yo? Kaba ta un ex gobernador. Era un, es un ex gobernador Ku ta un abogado. que es un abogado Ku tin kilometernan dilanti mi eksitosamente den un loke mi ta bai kuminsá aki un par di que siman. tiene kilómetros exitosos delante de mí en Ruman, algo que yo bo voy a sa empezar en kuantu dos buelo semanas. tabata tin ora mi tabata buska? Tú sabes cuántos Di vuelos tur e había lo que yo buelonan bus- ei, e De hòmber todos esos vuelos, a kue el e mesun hombre buelo ku m'a tomó kis. el mismo vuelo que yo tomé. Ora m'a komuniká kuné. Cuando me comuniqué con Pa él, kuminsá komuniká kuné. para empezar a comunicar Ki con ta él, chènsnan ku e gai di San Santa Elena ¿qué ta haña son, un oudiensia ku un hòmber asina? qué son los chances que un hombre como yo de Santa Elena consigue una audiencia con un hombre así? I su nòmber ta kasi meskos ku di mi. Y su nombre es casi igual que el mío. Anto e di ku mi, Pabien, Me dijo, pa e logro grandi. Be- Felicitaciones por I ese ya ku logro nos ta riba e grande. mesun buelo, Y ya que estamos en el nos mismo ta bai vuelo, tin sufisiente tempu pa mi papia un par di kos ku. vamos a tener suficiente tiempo para hablar algunas cosas contigo. Asosiashon ekspandí. Asociaciones expandidas. M'a keda boka abrí ora mi ta wak tur e kos ei. Me quedé boca abierta cuando vi todo eso. Dios ta bon. Dios es bueno. Hopi bon mes. Muy bueno. Amèn. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. E resultadonan aki. Los resultados Nan nunka lo yega na bo den bo propio esfuerso. nunca llegarán a ti en tu propio esfuerzo. Loke hòmbernan ordinario ta tuma binti aña pa tuma. Lo que hombres ordinarios toman 20 años Pa para hasi pa llegar logra. o para lograr. Abo bou di e unshon di Tú buey. bajo esa unción de Abo buey. den asosiashon Tú korekto. en asociaciones Abo den un correctas. asosiashon ekspandí. Tú en as- Rondoná asociaciones ku sabionan. expandidas, Bo por logra rodeado koi de den un sabios, solo dia. Lo puedes lograr en un solo día. Loke kosta e hòmber aki gran parti di su bida. Lo que costó a este hombre gran parte Den de un su vida. solo buelo pa Guyana. En un solo vuelo para E ta bai Guyana. pas'é na mi. Lo va a pasar para mí. I mi no ni pidié. Y ni siquiera lo he El a pedido. ofresé. Se ofreció. Aleluya. Mi di ku mi kasá. Le dije a mi esposa. Ta hende loko so ta bai sinta na Panamá nuebe ora largo wardando e siguiente buelo. Solo los locos van a sentar nueve horas en Panamá esperando el siguiente vuelo. Pero mi ta bai p'e. Pero yo voy a hacerlo. Sin sa ku Dios ta tin un plan. Sin saber que Dios tenía un plan. Dios es bueno. Asosiashonnan manera esaki. Asociaciones así como Ta esta. elevá bo for di e realme ordinario Te i eleva ta sobre pone bo algo mei mei ordinario di y te esnan pone extraordinario. En medio de aquellos que son extraordinarios. Mi ta profetisá den boso vida. Profetizo en sus vidas Ku portanan ku a habri manera ami, que puertas lo abrirán habri pa boso. como las que abrió para mí, Boso lo haña abrirá para asosiashonnan ustedes. ekspandí. Guárdame. Boso lo haña enkuentro ku asosiashonnan ekspandí. Encontrarán encuentro con asociaciones Sobrenaturalmente. expandidas. Sobrenaturalmente. Den mesun manera ku a sosodé ku mi. Así como Ku e pasó unshon aki conmigo. flui bai pa Que esta boso. unción fluya y vaya Den e sobre nomber di ustedes. Cristo Hesus. En el nombre de Cristo Ku Jesús. Dios elevá bo. Que Dios te eleve. For di e plano natural. Fu- fuera For di e del plano plano natural. ordinario. Y fuera del I plano rondoná ordinario. bo ku e sabionan. Y te rodee con sabios Extraordinario. extraordinarios. Den e nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Duna Dios danki. Dale a Dios Ku e lo gracias. sosodé. Que va a ser así. Den nomber di Hesus. En el nombre de Den Jesús. nomber di Hesus. En el nombre de Jesús. Aleluya. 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 Gloria a Dios. Mirando tur e kosnan akinan. Viendo todo esto, E ta hiba mi na e lugá di puntra. me lleva al lugar de preguntar. Ken ta bo amigunan? ¿Quién son tus amigos? Ku ken tur bo ta asosiá? ¿Con quién tú te asocias? Paso bo asosiashonnan ta hasi bo òf nan ta hiba bo na kiebre. Porque tus asociaciones o te hacen o te rompen. Mi tin ku hasi un inventario. Tengo que hacer un Di inventario. tur mi asosiashonnan. De todas mis Mi ta asociaciones. kanando ku sabio? Estoy caminando con Òf sabios. mi ta kanando ku hendenan bobo? O estoy caminando con bobos. ¿Qué se Mi puede ta decir? kanando ku bueynan? Estoy caminando con bueyes. Òf mi ta kanando ku O estoy, burikunan? o estoy caminando con burros. Djis ripití e palabra di Dios. Simplemente repitiendo la Con palabra de todo Dios. respeto. Con todo respeto. Ken tin akseso na mi tempu? ¿Quién tiene acceso a mi tiempo? Kon bo tempu ta wòrdu gastá diariamente? ¿Cómo gastas tu tiempo diariamente? Madurez spiritual. Madurez espiritual. Mester wòrdu apliká. Tiene que ser aplicada. Pa bo por sondia ken ta bo asosiashonnan. Para que puedas sondear quiénes son tus asociaciones. Bo tin ku sali di lo ordinario. Tienes que salir de lo ordinario. Pa Dios por elevá bo na lo para que Dios extraordinario. te pueda elevar y llevar a lo extraordinario. Ami no kier ta kompañero di e bobonan mas. Yo no quiero ser compañero de los necios más. Wak Salmo unu unu. Mira Salmo 1.1. Awe mainta nos a papia di dje. En esta mañana hablamos de ello. Ami por sigui prediká, mi ta por besi un ratu. Para que pueda seguir predicando voy a leerlo. un rato. Bendishoná ta e hende. Ya? Bendecido es la persona. Oh, qué alegría para los, los, para los que. Amen. Amén. Con, ta bon pa e hende. Es bueno para esa E ta un persona. bendishon pa e hende. Es una bendición para esa persona. Ku no ta kana den e konseho di malbadonan, ni ta pará den e kaminda di pekadónan, ni ta sintá riba e stul di bofanadónan. Qué alegría para los que no siguen el consejo de malos, ni andan con pecadores, ni se juntan con burlones. Kana ta ora bo ta manera bo ta tendiendo, eh, ah, aki ta manera zona bon. Caminar es cuando Pero enda pasas bon. y oyes, wow, esta cosa suena bien, pero no es bien. Ku bo celular bo ta pasa banda di un par di reels. Con tu Eh, celular mustra pasas bon, esta zona a bon. ver algunos reels que como que suenan bien. Aki nan tin un degradashon. Aquí hay una degradación. No promoshon. No promoción, sino Degradashon. degradación. I klaramente ta bisa bo, lo bo ta bendishoná ora bo no hasi esaki. Y claramente aquí te dice, serás bendecido si no haces eso. E ta kuminsá na kana. Empieza caminando, Kana, kana buska. caminando, buscando. Che, m'a tende un kos straño nan. He oído algo I más m'a sigui kana. raro ahí. Sigo Pero caminando. despues e ta bisa mi Pero después dice ku mi ta para. que me quedo parado. Promé mi tabata kana pasa awor derepente m'a para. Primero caminaba y pasaba y oía, pero ahora me paré. M'a tende un prinsipio raro. Oí un principio Pero raro, awor m'a dal para. pero ahora me paré. Awor ki mi ta buskando? ¿Ahora qué estoy buscando? Asosiashon. Asociarme. Kana pasa, Caminé, pasé m'a dal para. y me paré. So m'a wòrdu tentá dor di algu. Porque fui tentado por algo. I mi ke un asosiashon. Ahora quiero asociarme. M'a kuminsá krea asosiashon. Empecé a crear asociación. I de repente e ta bai na sinta. Y de repente llega a sentarme con. Kana pasa. Caminar, pasar. Nan ta papia kosnan ku no ta bon. Hablan cosas que no están Mi bien. sa ke no ta bon. Sé que no está bien. Pero mi ta sigui pasa. Pero sigo pasando. I de repente mi ta para. Y de repente me paro. Paso nèt nan a bisa un kos ku mi ke kabi tende. Porque justo dijeron algo que yo quería, que quería oír. I esei tabata sufisiente. Y eso fue suficiente. Pa enemigu ranka bo i pone bo sinta. Para que el enemigo te arranque y te ponga a sentarte Na con e ellos. momento ku bo kai sinta. En el momento que te sientas con Ba ellos. stop di ta un buey i ba bira buriku pasobra ba para Dejaste e de ser proseso. un buey y te Ba keda convertiste pegá. en burro. Ba keda porque tranká. Paraste el proceso, Awor, quedaste pa trancado. saká bo djeinan. Ahora para sacarte de ahí No ta fácil. no es fácil. Pero no a kuminsá zomaar, bo no a yega kai sinta. Pero no empezó así nomás porque no llegaste y Ba, sentaste. bo tabata kanando. Primero oíste, paseaste Despues por ba ahí. para un ratu. Después te paraste. Ki tin, bro? Y luego, Ki tin, sis? ¿qué hay, hermano? ¿Qué hay, I nan di ku hermana? bo ke sinta? Y te dijo, ¿quieres sentarte? Pakiko no? Ay, ¿por qué no? Ata Hesus a sinta entre pekadornan. Y así nos sentamos entre pecadores. Pero dies aña pasá, bo a stòp di lesa e palabra. Y dies años atrás Bo no dejaste tin de leer la fundeshi. palabra. No tienes fundamento. I bo a bai kai sinta. Y te fuiste a sentarte I con nan di ellos. awor nos tin bo. Y dijeron, ahora te tengo. Awor bo ta pegá. Y ahora estás trancado. Entre ken? ¿Entre quién? E malbadonan. Entre los malvados. Pekadónan. Pecadores. I bofonadónan. Y burlones. No kana, no para, No camines, no sinta no ku te esnan ku pares no ta y komprondé no te fe. sientas con los que no entienden de la fe. Si bo kana Si caminas i despues para y después te paras i despues sinta, y después te sientas, bo fe ku tabata bon tu fe que estaba ta bai bien wòrdu frustrá i choká. va a ser frustrado y ahorcado. Fe ta dinámiko. Fe es dinámico. Kontinuamente fe ta move. Continuamente la fe se mueve. I enemigu sa. Y el enemigo lo sabe. Ku ora e pone bo sinta. Que cuando te pone a sentarte con ellos, Ayo fe. chao pescado. Se fue la fe. No kana, no para, no sinta. No camines, no te pares ni te Ku esnan sientes. ku no ta kere ku e Con palabra di Dios Aquellos que no creen que la palabra tin de Dios prioridat ariba tur kos. tiene prioridad por sobre todo. Amèn. Amén. Kiko ta bin promé ku tur otro kos? ¿Qué viene primero que E todo? reino di Dios i su hustisia. El reino de Dios y su justicia. Pasobra esei ta e úniko manera ku e resto di e kosnan lo bini na mi. Porque es la única forma que el resto de las cosas vendrán a mí. Pero bo ta kana. Pero caminas, Para. te paras Sinta. y te sientas Ku esnan con aquellos ku tin un pensamentu bruá. que tienen un pensamiento Un creencia errado, afektá. una creencia afectada. Abo ta un buey. Tú eres un buey I bo a bai join burikunan. y te fuiste a juntar con el burro I bo a keda pegá. y te quedaste So bo ke pegado. ranka i plug e tera pero bo no por. Porque quieres arrancar Dios tierra, ke sigui arraigar la tira tierra, pero no simia puedes. patras. Dios quiere seguir tirando semillas detrás Pero de dor ti. ku bo ta pegá ku buriku. Pero porque estás pegado, trancado Net con el Dios a burro. tira simia. Cuando Dios tira tu semilla, E timing tabata robes. el tiempo fue errado. Paso ora el a tira simia akinan. Porque cuando lo tiró aquí, Bo machine tabata aya tu banda dor di e máquina buriku. estaba por allá por medio Anto del simia burro. keda sin krese. Y esa semilla no creció. Paso bo tabata off timing. Porque estabas fuera de tiempo. No komprometé bo kana ku Kristu. No comprometas tu andar con Cristo. Ora bo kana ku Kristu. Cuando tú caminas con Bo ta Cristo, kana den e tempu apropiá di Dios. caminas, caminarás en el tiempo Ora apropiado de oportunidatnan Dios. krusa bo kaminda. Cuando oportunidades crucen tu camino, Ta nèt bo ta pasando. es justo que vas a estar pasando. Pero ora bo no ta kanando Pero cuando no estás caminando ku Kristu con Cristo i bo ta komprometí, y estás comprometido con bo ta otras cosas, kompletamente off timing. vas a estar completamente fuera Bo ta de tiempo. puntra bo mes. Y te vas a preguntar, Dikon nan a hañ'é anto ami no? ¿por qué ellos sí lo consiguen y por qué yo no? E e m'a yega nèt lat. Hombre, justo llegué justamente Òf por ta m'a tardito. yega muchu trempan. O llegué demasiado temprano. Pa mi wak un otro benefisiá di loke Para tabata di ver mi. cómo otros se benefician de lo que debería ser mío. Yes. No kana. No se, no caminen, No para. no se paren No sinta y ku no se esnan sienten con ku aquellos nunka ta duna nada. que nunca dan nada Òf tin un lucha pa o nan tienen duna. una lucha para dar. E ku testimonio ku mi a duna boso ei Ese testimonio que les he dado ta mará na diesmo está amarrado a Ofrenda. diezmo, a ofrar, i a primisia. ofrendar, a dar primicia. Nos no ta hasi wega ku koi. Nosotros no jugamos con eso. Pero tin esnan ku no duna nada. Pero hay aquellos que no dan I riba nada. dje kritiká. Y sobre a e- encima de eso critican. I nan kier tur kos. Y, pero quieren todo. Bisa mi kon e koi ta funshoná. Dime cómo puede funcionar eso. Esei ta un fórmula di frakaso. Esa es una fórmula de Esei ta un fracaso. fórmula di bobo. Es una fórmula de, de necio. Sí, pero mi no por duna, pasobra si no mi no por paga esei, mi no por paga esaya. Sí, pero no puedo dar porque si no, no puedo pagar esto, no puedo pagar aquello. Anto semper lo bo keda asina. Ah, Entonces siempre te permanecerás así. Dia nos a kuminsá nobo nobo den Señor. Cuando empezamos nuevo en el Señor, Mi ta tin un par di luna sin por a traha. tenía unos meses sin poder dar. Den e proseso ei m'a kombertí. En ese proceso me convertí. Ora m'a kombertí. Cuando me convertí I a kuminsá konosé Señor. y empecé a conocer al Señor I nos a wòrdu instruí riba e poder di duna. y empe- eh, fuimos instruidos en el poder de dar. Mi di, so Malakias 3 ta bisa, test mi den kòke anto bo ta wak kon mi ta Malaquías dice, hoga bo den bendishon. pruébame y verás cómo te voy a Mi di, ahogar con well, esaki ta bendiciones. un bon tempu pa mi hoga den bendishon, pasobra mi no tin nada. Yo dije, esto es un Un buen secura tiempo enorme que para banda. ahogar en bendición porque no tengo nada, una secura muy grande. Anto mi di, Señor mes ta bisa mi teste. Y me, yo me dije, pero el Señor mismo Den dice que henter lo pruebe. Bijbel einan so e ta bisa bo teste. En toda la Biblia ahí solo te dice, pruébame. Ta òf mi ta ta paga e diesmo òf mi ta ta paga e E huur. hipoteek di ka, òf e huur di kas, korekto. Este vez no tiene hipoteca huur. Mi O di- pagaba eh, eh, la renta de la casa o pagaba el Eh, diezmo. esaki ta mi fe, mi no ta bisa ku bo tin bai imit'é. Eso es mi fe. Yo no digo que tú tienes que imitarlo. Mi di, mi no ke keda den siklo aki. Yo dije, no quiero quedarme en este ciclo. Mi ta bai duna mi diesmo. Yo voy a dar mi Paso diezmo mi ke mira e kòki tra. porque quiero ver esto funcionar. Tres luna largu. Tres meses M'a duna diesmo. di mi diezmo. Nada n'ta pasa. Nada pasaba. Pero mi di, e palabra ta bisa asina e ta. Pero yo dije, la palabra lo dice, así que Mi así di, es. wel, e doño di mi saca mi djaki den. Dije, pues el dueño me va a tener que sacar. I en berdad, el a cuminsa manda amenasanan. Y en verdad empezó a mandarme amenazas. Si no fono, Si no lo si bo haces, no paga, bo ta fono si afuera. no pagas, estás afuera. Wel, den un tempu apropiá di Dios. Pues en el tiempo apropiado Mi de hefe Dios, ta bel mi. mi jefe me llama Anto e ta bira bisa mi. y me dice, Nos a disidí hemos decidido di duna bo un aumento di 25%. de darte un aumento de 25%. Esei tabata e sèn Ese era la plata riba e salario di e tempu ei. sobre el salario de Ku ese ta tiempo sufisiente pa mi paga e rent que era suficiente para pagar la plus e renta diesmo. más el diezmo. Dus Dios a prohibé simia Pues Dios prohibió la pa semilla mi por sembra. para que yo podría sembrar. Einan m'a biaña sa Ahí aprendí, ku entendí diesmo, que el diezmo, ofrenda, ofrenda, primisia, primicia, ta funshoná. funciona. Vooral si bo ta konsistente. Especialmente si eres consistente. Si bo ta komprondé agrikultura bon, Si entiendes agricultura bien, segun bo sembra, mientras siembras, e kosecha tambe ta bai sali progresivamente huntu ku e la sembra. cosecha también saldrá progresivamente junto con la Bo siembra. no por spera un kosecha ku bo no a sembra No p'e. puedes esperar una cosecha por la cual nunca sembraste. Awor bo ta kana ku hendenan. Ahora caminas con personas Ku tin tur kos di bisa kontra di duna. que hay todo que decir en contra de Ku dar. a haña tur excusa pa no duna. Que consiguieron toda excusa para no dar. Entre otro, wak pastor su fa. Entre otros, mira la faja del Anto bo ta pastor. kere ami ta bai duna? ¿Y tú crees que yo voy a dar? Bo no ta duna pa pastor. No das para el pastor. Bo ta duna na Dios. Das a Dios. Ami ta duna na Dios. Yo doy a Dios. Mi wowo no ta riba nada otro mas. Mi ojo no está sobre nada otro Ku más. esun ku a bisa mi duna. Con el que me dijo, da, Test mi. Pruébame. I mi lo bendishoná bo. Y te bendiciré. 30 aña largu ta duna. 30 años dando. I no ko chikitu. Y no cosa pequeña. Está bravo. Palabra di Dios ta bisa. La palabra de E ta Dios dice, mihó pa duna ku risibí. es mejor dar que recibir. Palabra di Dios ta bisa, duna. La palabra de Dios dice, I da. Dios ta primintí ku e lo duna bo Y un Dios midí promete mas que te di va a loke dar bo a de una sembra. medida más de lo que Muchu tú mas. sembraste, mucho más. P'esei mes, Por eso mismo, wak ken bo ta sigui. mira quién tú sigues. Wak ku ken bo ta kana. Mira con quién caminas. Wak ku ken bo ta sinta. Mira con quién te Pa e no sientas. choka bo prosperidat. Para que no ahorque tu prosperidad. Bo no ta sembra e diesmo ei pa bo haña plaka. No siembras ese diezmo para conseguir dinero. Mi por saka for di e Palabra di Dios. Puedo sacar de la palabra de Ku e Dios diesmo ei su alkanse ta asina leu ku bo no por midié. que ese diezmo su alcance llega tan lejos que no lo puedes medir. E ta bai te den bo salud. Va hasta en tu salud, E ta bai te den sabiduria. va hasta en tu sabiduría, E ta bai te den hasta fabor ku Dios i ku hende. va en hasta favor con Dios y con las personas. E ta bai te hasta e piesanan di bo outo kon nan ta gasta. Va hasta en las piezas de tu E carro. ta bai cómo te se na bo gasta. pañanan. Va hasta tu ropa. E ta bai te den bo wash machine. Va hasta tu máquina de lavar. Tin hende ku nan wash machine Hay personas que, ta su, daña tur weekend. que su- sus lavadoras se dañan todos los fines Pero de e wash semana. machine di esun ku ta diesma no ta daña. Pero la máquina de lavar de aquel que diezma no se daña. Son ejemplos, ¿eh? Nan ta hòrta tur e bisiñanan, ménos abo. Roban a todos los vecinos, pero Paso no bo te roban diesmo a ti. ta tene devorador afó. Porque tu diezmo mantiene el devorador afuera. Ocho ora i binti. Bo san ke pa mi stop o nos por sigui? Dal bai ora. Skucha bon. Escuchen bien. No kana, No caminen. no para, No se paren. no sinta No se sienten ku tur kos con todo i ku tur hende y con todas las Ku ta cosas, riba todas las Facebook. personas que están en Facebook, ku ta riba YouTube que están en YouTube i ta riba Instagram. y que están en Instagram. No ta tur kos ku bo wowo wak ta buey. No todo lo que tu ojo ve es un buey. Wak pa nan ta buey. Mira que sean un buey. Mi no ta bisa ku tur ta malu. No digo que todos sean Pero malos, un gran kantidat ta malu sí. pero un gran cantidad son malos. sí. Probechadornan. Aprovechadores. Hallo. Aló. Wak pa bo no kana den yugo desigual. Mira que no camines en yugo desigual. Awor wak e pidi aki. Wak pa bo no meskla bo simia ku kalke simia. Ahora mira este pedazo. Nos a Que no papia di mezcles tu meskla semilla animalnan. con cualquier semilla. Pero Beibel ta bisa tambe di meskla bo simia. Hemos hablado de mezclar animales, pero también habla de Bo mezclar tin tu un idea semilla. ken bo ta komo simia? ¿Tienes una idea quién tú eres como Bo tin un semilla? idea ki identidat bo tin komo simia? ¿Tienes una idea qué, qué identidad tú tienes como Wak semilla? den 1 Pedro 2 versíkulo 5. Mira en 1 Pedro 2, Esaki 5. ta ken bo ta komo simia? Esto es quien tú eres como semilla. Boso tambe, manera piedranan bibu, ta wòrdu edifiká komo un kas spiritual pa un saser, boso ta un saserdosio santu. Esei ta ken bo ta. Ustedes son Sacerdocio sacerdocios santo. santos. Wak Esos son versículo lo que- 9. Mira versículo 9. Ken nos ta? ¿Quiénes somos? Nos ta un pueblo Somos skohí, un pueblo escogido. un saserdocio real, sacerdocio real. un nashon santu, Una nación un pueblo santa, pekuliar, Un pueblo pa peculiar. proklamá e alabansa para nan di esun proclamar la alabanza de ku a aquel yama nos for di que nos skuridat llamó de la oscuridad i na su lus y en maravioso. su luz maravillosa. Mi ta un simia hopi Soy importante. una Mi ta semilla un muy simia di importante. kalidat haltu. Soy una semilla de calidad alta. Kiko mas mi ta? ¿Qué más soy? Efesionan dos dies. Efesios 2.10. No, dos Korintionan sinku diesshete. 2 Corintios 5, Ku otro palabra, mi 17. ta un kriatura nobo. Ahí está E escrito que bieu soy a bai, e nobo criatura a bini. nueva. Lo viejo pasó y lo nuevo llegó. Mi no ta Juan Bimba mas. No soy Juan Bimba más. Mi no ta mujeriego mas. No soy el mujeriego Mi no más. ta mi error mas. No soy mi error más. Mi ta un kriatura nobo den Soy una Cristo. criatura nueva en Cristo. Mi simia a wòrdu upgraded. Mi, simi- mi semilla fue elevada. Hallo. Efesionan 2 dies. Efesios 2.10. Mi ta un obra maestra di Dios. Soy una obra Mi a maestra de wòrdu Dios. kreá pa bon obranan. He sido creado para Antes buenas mi tabata obras. kana hasi mal obranan. Antes caminaba y Pero hacía mal awor mi obras. simia ta simia di bon obranan. Pero ahora mi semilla es Tur semilla de buena kaminda ku obra. mi sembra mi Donde mes, yo siembro, un kosecha di bon una obranan ta cosecha bin de afó. buena obra sale. Aleluya. No bai meskla bo simia ku ki ku ta. No mezcles tu semilla con lo que sea, Ni ku ken ku ta. ni con quien sea. Bo ta puru i bo ta bai mete ku impuresa. Eres puro y te Bo metirás, ta te hustu metes i bo ta con bai hinka bo mes ku inhustu. impureza. Eres justo y te metes con lo Bo ta injusto. sabí i bo ta bai mete ku bobo. Eres sabio y te vas a meter con un necio. No meskla bo simia. No mezcles tu semilla. Bo ta obedesido. Eres Awor bo bai mete obedecido. ku rebeldenan. Ahora te vas a meter con rebeldes. Bo bai kana, bo para Fuiste a i caminar, baña bo te sintá paraste meimei di nan. y ahora te encontraste sentado en medio de ellos. I un tempu bo ta bon bon. Y un tiempo estabas muy bien. Bo a meskla bo simia Mezclaste tu semilla ku rebelion. con rebelión. Bo ta santu. Eres santo. Bo bai mete den piká. Y te metiste con Bo el pecado. meskla bo Te mes ku mezclaste. simia di piká. Con la semilla del pecado. Nos ta aki si? Estamos aquí. Sea arraigá den Cristo Sea primeramente. arraigado en Sea Cristo bon primeramente. plantá den Cristo Sea promé. I bien keda ei plantado en denan. Cristo prim- en Cristo primero y permanezca ahí. Di dos, Segundo, sea plantá den iglesia ku Dios a pone bo. sea plantada en la iglesia que Dios te puso. Hebreonan 13, 17. Hebreos 13, 17. En bes di sigui para sinta ku malbadonan, sigui para i sinta ku e sabionan. En vez de seguir parado, sentado con los malvados, siéntate y párate con los sabios. Hasié ku esnan ku Dios a pone riba bo. Hazlo con aquellos Bo que Dios pastor, bo pastora puso i e sobre ti. lidernan rondó di nan. Tu pastor, tu pastora y los líderes que están Y alrededor crece. tuyo. Y crezca. Asina ta funshoná. Así funciona. Skucha. Escúchame. Un simia mesklá Una semilla mezclada ta produsí rebeldia. produce rebeldía. Bo ta sigui de todo un poko. Vas a seguir de todo un poco. Tur hende i tur kos un tiki. Todo el mundo y todo Ta un meskla poquito bo mes aquí, tur kaminda. un poquito allá. Te mezclas por todas partes. Un poquito aquí, un poquito allá. Bo ta bai di iglesia pa otro. Vas de una iglesia para el otro. Tur luna bo tin un tata spiritual nobo. Todos los meses tienes un padre espiritual nuevo. Simianan mesklá ta kousa lucha den e kas di Dios. Semilla mezclada causa luchas en la casa de Dios. I e ta mina e outoridat spiritual. Y hace menor la autoridad espiritual. No, e ta, e ta, e ta reta, e ta mina, Eh, undermine. lo, lo, lo reta. Sí, e ta, e ta reta Sí. e outoridat spiritual. Reta la I autoridad ora bo espiritual. mishi ku outoridat, bo ta den un problema. Y cuando tocas la autoridad está en problemas. Babynan spiritual, Bebés espirituales esnan ku ta kome kiko ta, i mishi ku kiko ta, i kana ku ken ku ta. son los que comen lo que sea, tocan lo que sea y Pero esnan caminan ku ta con lo que madurá sea. den spiritu. Pero los que son madurados en Den el espíritu, asosiashon ekspandí. en la asociación Ta expandida, sigui, Siguen. ta alineá, Se alinean. ta konektá, Se conectan. ta partisipá, Participan. ta satisfecho, Son ta satisfechos. bendishoná, Son bendecidos. Nan no ta para, No se ni paran, sinta, ni se sientan. ku este, de, den e konseho di malbadonan. en los consejos de malvados I pekadornan. I pekadores. I bofonadónan. y burlones. No. No. Versíkulo 2 di Salmo 1 ta bisa. Versículo 2 de Salmo 1 dice, Al kontrario, al contrario, nan ta deleitá den e palabra dia i nochi. se deleitan en la Nan ta palabra, den e palabra meditan dia i de la nochi. palabra de día y de noche. Nan ta para riba e palabra dia i se nochi. paran sobre la palabra de día Nan y de ta noche. konvensí di e palabra dia i nochi. Son convencidos de la Nan palabra no de ta día y de noche. emoshonal ku e palabra. No son emocionales Kiko con la ku bin, palabra. kiko ku bai. Lo que sea que venga, lo que Loke sea ta que pará vaya. skibí, No, esei lo ta que e está kompas. parado escrito, ese es su compás. I versíkulo 3 ta primintí. Y versículo 3 promete Ku tur kos ku bo mishi lo prosperá. que todo lo que tocas Lo bo ta un prosperará. mata plantá na kantu di riu. Serás una mata plantada al lado del río. Bo blachinan lo ta bèrdè bèrdè. Y tus hojas siempre estarán verdes. Amèn. Amén. Serki kla. Casi, casi. Yegando akinanan. Yegando al final. E ta pone ku mi tin ku eksaminá mi bida. Hace que pone que yo tenga que examinar mi vida. I mi no por tin miedu di desasosiá mi mes. Y no puedo tener miedo de For di un desasociarme òf mas asosiashonnan ku ta de malu. una o mas asociaciones que son malas. Òf, manera mi a splika awe meinta. O como expliqué esta mañana. Limitá e asosiashonnan. Limita tu So nos asociación. tur tin áreanan di buriku den nos. Porque todos tenemos áreas de burros en nosotros. Un banda nos ta buey, pero na e otro banda nos ta manera buskuchi kurú na e otro banda. A un lado somos buey, pero al otro lado somos como una torta medio, medio cocinada. Pues bo ta bai ku e asosiashon te kaminda e asosiashon ke bai. Pues vas con la asociación hasta donde esa I asociación bo no ta bai quiere forsa llegar. e asosiashon di bai ku bo na un lugá ku e no ta yamá pa bai, Y pero no abo sí ta yamá pa vas a bai. esforzar a esa asociación a ir contigo a un lugar donde no está llamado para ir. I bo pero no vas por ta donde tú sí emocional estás ku e llamado kosnan para ir. ei. Y no puedes ser emocional con So esas tin bia bo cosas. ke hiba un yu. Porque a veces quieres Bo ke llevar hiba un un hijo, mama. quieres llevar una Of madre. un mama ke trek e yu. O la madre E tata quiere ke kue yu bai jalar kuné. el hijo. O E yu ke el bai ku padre tata. quiere Of llevar. un primo, el un hijo tanta. quiere que ir con el padre, o el primo, la Of un tía. pastor, of mi sa O kiko. un pastor, o yo no sé qué. No. Bo No. tin un unshon pekuliar. Tienes una Bo tin un unción yamada peculiar. pekuliar. Tienes una Bo llamada grasia ta peculiar. diferente ku Tu otro gracia grasianan es riba otro diferente hende. Que las otras gracias sobre todas las otras Wak personas. e dinámika di bo asosiashonnan bon. Mira la dinámica de tu asociación es bien. Desasosiá, Desasociarte, asosiashon limitá asociaciones limitadas òf asosiashon ekspandí. o asociación expandida. Ora mi bia pa Guyana tròt den un bom! Mi ta bai. Cuando yo llegue a Guyana le meto trota a eso. Tin hende ta leal na sierto asosiashonnan ku ta malu. Hay personas que son leales a ciertas asociaciones Ku no que ta son hiba bo malas, yun kaminda. que no te lleva a ninguna parte, Ku tin bo choká. que te tiene ahorcado. I bo sa ku tin bo choká. Y tú sabes que te tiene ahorcado. Pero bo ta loyal. Pero eres loyal. Bo ta mas loyal ku Hesus mes. Eres más leal que Dios mismo. I bo ta seki pèrdè rosea ta bai. Y casi estás perdiendo el aliento. Bo, bo ta un buey ku no por bai un kaminda, pasobra e buriku ta asina pisá. Eres un buey que no puedes moverte Luna pasá el a porque kome mas yerba ku nunka. el burro está tan pesado que el mes pasado comió Luna más hierbas que pasá el a nunca. disidí ku mi n'ta bai yun kaminda. El mes pasado decidió, yo no, de aquí no me muevo. I awor bo ke bai kuné. Y ahora tú quieres alastrarlo y llevarlo. Doló i lomba, doló i heup, doló i enkel, doló i kabes. Tienes dolor de espalda, dolor de pie, dolor de tobillo, tienes dolor de cabeza. Laga e koi los. Suelta eso. Laga e los. Suelta eso. Laga e los. Suelta Amon eso. keda kana asina. Y no te quedes caminando así manco. Bo ta yamá pa kana recht. Estás llamado para Para caminar derecho. Bai dilanti. Pararte derecho. Irte hacia adelante. Ploeg e tera. Eh, P'e simia bin bo argar tras. la tierra. I p'e kosecha sali. Para que la semilla te siga y que la cosecha Amén. salga. Amén. Hombre, tan bravo. Mi promé i, i, i asosiashon di mas importante Mi ta ku primera e hefe. asociación y más importante es con el jefe. E hefe di tur hefe. De los jefes. E pastor di tur pastor, Los, el Jesucristo. pastor de los pastores y es Jesucristo. Si bo tin'é, bo tin tur kos. Si lo tienes a él, lo tienes todo. Awe nochi si bo ta aki, bo no en esta tin'é. noche y no lo tienes. No bai kas sin dje. Si estás aquí y no lo tienes, no te vayas a casa. Si sin awe él. bo relashon kuné ta asina aki Si hoy tu relación está como a, así asado, Expandé bo asosiashon kuné plenamente. Expanda tu I korta ku e asosiashon ku asociación tin a bo él. strobá. Y corta con Pa esa bo bai asociación den un que te asosiashon tiene amplio kuné. estorbado para entrar a asociación amplio con él. Kiko ku ta ku tin bo strobá? Ken ku Lo ta ku que tin bo sea strobá? que te estorba o quien sea que te estorba, corta. Ora ki mi a bisa den e notanan apart, no? Recuerda lo que yo dije en Como las bai notas laga bo aparte. casá. No vayas a dejar a tu esposo o esposa. Eso es otra cosa. Nos ta bai ora p'esei un dis akinan. Vamos a orar para eso en un momento. Di dos, serando. Segundo, cerrando. Paga e preis. Paga el precio ku bo tin ku paga que tienes que pagar pa relashoná bo mes ku e asosiashonnan korekto. para relacionarte con las asociaciones correctas. Escuche Sin esto sa, bien. sin sa. Sin saber, M'a bisa mi ta bai sinta ku na Panamá nuebe ora largu, mi ta bai warda einan. yo dije, ay, voy a sentarme E en Panamá vuelo aki nuevas, no, no nueve ta vuelo horas di hende, y voy a sentarme a esperar. Este vuelo no es vuelo de pero mi personas. ta bai riba dje. Pero yo voy, voy a Sinti hacerlo. ku mi mester hasié. Sentí que tenía que hacer Tin eso. otro, otro opshonnan, Había muchas otras opciones, pero mi di mi ta bai riba esun aki. pero yo dije, voy a tomar esa, Sin sa, sin saber ku Dios tatin tur kos prepará. que Dios tenía todo preparado Tin un preis pa paga. y un precio para pagar. Nuebe ora den un airport sintá. Nueve horas en un aeropuerto Awor sentado. ku mi sa ken ta bai kompañá mi, a bale la pena kada Ahora que minüt. sé quién me va a acompañar, valió la pena cada minuto. Bai kumpra un buki di nota bashí pa mi yen'é. Voy a comprar un libro de nota vacío para llenarlo. Pobre hombre. I mante, e me a ofresé. I mantené un relashon kontinuo Y ku hendenan mantener asina. Una relación continua con personas así. Amèn. Amén. A nos ora pa esnan ku mester di Cristo promé. Vamos a orar para aquellos que Online necesitan òf aki den. a Balanta Cristo para. primero. Nos a seki kla. En línea Serka di kla. o, o aquí. Estamos casi listos. Si abo ta e persona ku mester di Cristo. Si tú eres esa persona Si que abo ta e necesita a persona ku Cristo. tin ku drecha bo asosiashon ku Cristo, pasobra Si bo sa tú ke eres no la ta persona expandí. que necesita E ta arreglar limitá. esa relación con Cristo E ta porque sabe limitá kompletamente. que te limita Dor di completamente. algu. Por algo Òf dor di sierto hendenan. o por ciertas personas. Kòrta ku nan. Corta con ellos. No bo kasá, kòrta ku e otronan. No tus, tu esposa. E o esposo. brothernan. Corta con esos amigos. Esun online ku bo ta chat kuné. Ese que está en línea con quien estás chateando todo el tiempo. I por ta bo ta hasta kasá. Y quizás hasta estás casado o casada. Kòrta ku e kosnan ei. Corta con E esas cosas. asosiashonnan ei ta asosiashonnan di bobo. Esas E asociaciones son asosiashonnan asociaciones ei de, ta de hiba bo bobo. na kaidanan fuerte. Esos te llevan a caídas fuertes. Kòrta ku e kosnan ei. Corta con eso. I drecha bo asosiashon ku Cristo. Y arregla tu asociación con Cristo Completamente. completamente. Si abo ta e persona hasi e orashon aki Si huntu tú ku mi. eres esa persona, Bisa haz huntu ku mi esta Jesús. oración junto conmigo y di Jesús. Meskos ku bo a entregá bo bida pa mi na Así krus. como tú entregaste tu vida para mí en la cruz. Asina mi ta entregá mi bida awor aki Así na bo. entrego mi vida ahora para ti. Bo a asosiá bo mes ku e Tú pekador. te asociaste con el Siendo pecador, unu ku no tatin piká. siendo uno que no tenía pecado. Bo no tatin ku hasié. Tú no tenías que hacerlo. Pero asina tantu bo a stima nos. Pero así tanto nos amaste Ku bo a muri pa nos. que tú te moriste por Pa asina ku nosotros. ken ku kere Para que así no bai pèrdí. todos los que ma haña oigan bida no se eterno. pierdan, mas reciban vida Manera bo a eterna. entregá bo mes pa mi. Así como te entregaste Asina mi para ta mí, entregá mi bida na bo. así también quiero Den un entregar mi vida a ti. asosiashon En una ekspandí. asociación Pordoná mi mi expandida. pikánan. Perdóname mis Laba mi ku bo pecados. sanger presioso. Lávame con tu sangre Skibi mi precioso. nòmber den e buki di Escriba bida. mi nombre en el libro I de Señor, vida. ata mi Y aki. Señor, heme aquí. Plenamente di bo. Plenamente Totalmente tuyo. di bo. Totalmente Den tuyo. e nòmber En di el nombre de Jesús. Jesús. Mi ta kere. Creo. I mi ta konfesá bo Y confieso, komo te mi Señor, confieso como mi komo Señor, mi Salvador. como mi Salvador. Hasi di mi bida Haz de mi vida sabiduria i poder. sabiduría y poder. Pasobra bo ta sabiduria i poder di Porque Dios. tú eres la sabiduría y el Hasi poder de di mi Dios. bida Haz de mi vida sabiduria i poder. sabiduría y Pa poder. kousa di bo asosiashon Para ku mi. que por causa de tu Den asociación mi kurason. conmigo en mi corazón. Den e nòmber di Cristo En el Jesús. nombre de Cristo Jesús. Amèn i amèn. Amén y amén. Awor mi ta bai ora pa nos tur. Ahora voy a orar para todos. Señor Dios, nosotros. Señor Dios, Pa bo gracias sabiduria. por tu sabiduría. Danki ku bo ta bai kousa. Gracias que vas a causar Pa e hendenan korekto. para que las personas Bini correctas na mi. vengan Boso a mí. ripití e orashon aki huntu ku mi. Repita esto conmigo. Danki Señor ku bo ta bai kousa. Gracias, Señor, que vas Pa a e hendenan causar di asosiashon que las korekto. personas de asociación Bini correcta na mi. vengan hacia mí. Manda hòmber òf muhernan Manden hombres o mujeres ku e abilidatnan korekto. con las habilidades correctas, Ku e maestrianan korekto. con las maestrías Pa correctas bin na mi bida. para venir a mi vida. Manda hòmber òf muhernan Manda hombres o mujeres ku ta komprondé kiko ta riba mi. que entienden lo que está sobre mí I ku ta buska pa edifiká mi. y que buscan para I no edificarme destruí mi. y no destruirme. Manda nan den mi direkshon. Mándalos en mi dirección. Kita mi for di tur Quítame de todo ku tin un agenda malbado. que tienen una agenda anda malvado. Kita nan fo'i mi kaminda. Quítalos de mi camino. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Tur destruktor di destino. Todo destructor de destino. Tur ku ta choka propósito. Todo que ahorcan propósito. Desasosiá mi for di nan. Desasóciame de ellos. Den nòmber di Kristu En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. I desde djawe den bo nòmber. Y desde hoy en tu nombre Mi lo sigui kana bai padilanti. seguiré caminando hacia adelante. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amèn. Amén. I amèn. Y Aleluya. amén. Aleluya. Dios bendishoná boso Que rikamente. Dios los bendiga ricamente. Sorry ku el a bai lat, pero el a bale la Perdona pena. Que pasamos de tiempo, pero valió la pena. Amén. Aleluya.